Мин хааһым оттон билигин тэһэттэн биэспэ чугаһаан эрэ үктэннэ сылдьар буоллаҕым дии. Эрэр киһи буоллаҕым дии. Чэ киһи сааһа билбэт. Олох диэн ол эн сааскынан туохтаабат, араарбат. Олох бэйэтэ ыксатар, хороҕор эмиэ хороҕор уһатар курдук буолуон сөп. Мин ыал кыра оҕото буоллаҕым дии. Эбэтэр биһи биэс этибит. Мин иннибинэ биир оҕо өлбүт эбит. Ону буоллаҕына Киргиэлэйдээх этэр ээ Кириисэ убайым диэхтиир этэр этэ. Ол оҕону биһи олох хайдах эрэ сөбүлээбэт этибит диэн. Ону өлөн хаалбыт. Ону Мария Игнатьевна ити быраата били ким Баһылай Николаев быраата эмиэ Настаака диэн баар этэ ийэлэрэ. Ол Осколон диэн эмиэ Гришаны кытта саастыы уол буоллахтар этэ, кыра оҕолор буоллахтар. Ону ол көмө тураллар ити ким тумулга ити ыныраа кэрэхтээх киһи уҥуоҕа диэн баар буолбат ити иннэ киһи уҥуоҕа. Онно көмө тураллар үһү. Онно туран ону ол оскулуон этэр, дьэ Гриша, дьэ оонньуур буоллубут, дьэ ынньанныҥ диэн били бу хатаналар оонньууллара саныы тураллар эбит, бу оҕо көрөллөр эбит диэҥэр. Оннук онон онтон эн төрөөбүккэр наһаа үөрбүппүт дииллэр холобура. Ким Гриша не диэччи. Хара да буоллар быычыкаан хоп-хоро уол баар этэ. Ону үөрбүппүт аа уон сыллаан баа буолар этибит диэхтиир этэ. Онтон дьэ ол иһин бороохтуйдаҕым дии. Аны кырабыттан олох үрдээх ытыы этим. Ээ уонна иһи билиэн да уойбатах оччолорго күлгэри курдук киһи буолла. Ону били орон үрдүнэн былыр туох мас орон буоллаҕа дии Ону баһыттан да таар да бэйэтэргил ииктэ аһаахтаа диэбит курдук сылдьар буоллаҕа дии били хаккыратарга хаккыратан ииктэ таҥас суох буолла аты эргэ утуйарбыт буолуо баҕар оннук оһу үүрэ сылдьан аны остуол үрдүнэ таххара эппит оһу дьэммин буоллаҕына ытаата иккилээх эбитим да хастаабытым Ата кыанар буолламмын, онно сүүрэр буоллаҕым. Били хаама сылдьар буолан буолуо. Ол сылдьаммын буоллаҕына, бу эрэйдээҕим били ииктиир туохпун үттү түһээһэбин. Били куссаанайбын. Инньэ гынаммын аны ииктээбэт буолан хаалабын бу сордоох. Хас да хонук уол онно балыыһаҕа кэллэрэ буоллахтара дии. Оччолорго быычыкаан балыыһалаах этибит. Ити хаҥа балыыһа ити билигин котельнай турбут. Ол котельнай диэки балыыһа баар этэ. Ол балыыһаҕа онно киллэрэллэр. Онно киирэ буолабын. Дьэ ол аһарылаан, орулаан, дьэ ол ииктээбэккэ оччолорго ким эрэ диэн быраастар бааллар этэ быһыыта. Куонаанап диэн да ким диэн да чэ. Инньэ гынан иккиһин эмтээтэхтэрэ буолуо. Укуоллааннар аралатан аралатан онто дьэ ииктиир буоллаҕым хас да хонон бараммын оо дьуон ол ииктээбит киһи да үөрүүтэ-көтүүтэ диэн ол бу буһардаах били хаамай диэн буоллаҕым арааската ол иһин ол туун бачыгаларын ыһан киһи таҕыстарын атаҕын таҥас оһоон онно манна гынан кэбилэнэр буолла туох ааттаах баппат оҕотуй бу манна диэннэр онно мин баппат диэн ахтан таххар буолла Ол үттү түһэ илдьэр киһи. Дьонтон онтон дьиэбэр таххар буоллаҕым. Бу үчүгэй буоламмын, ииктиирим буолан тахстаан буолуо. Аны кэлин ол биир сыл буолан баран дуу, ол иһигэр эбитэ дуу. Аны быһаҕынан били остуолга быһах уура быһах быһаҕын иһин уура ботуора гыналлар буолуо. Онон оонньуу манна оонньуу сылдьаммын Ол остуол үрдүттэн сууллар буоллаҕа быһахпыт туппутун. Бу манна чэрэ бу сылдьар, бу көрүүнэ. Бу уһуонан түһэбит, бу манан дьиҥэр бу бу хабар бу тугум аннынан түһэр буолар, бу хомурҕаным үрдүнэ. Ону буолар сиргэ түһэбит остуолтан уонна маннык гынан баран олуйан ылбыт. Били манна мүччү баран, а то манна курдатаххыахтаах этэ буолар, хаҕа быһаҕа, уһун быһах буолар. Ону ол бу бачча бу үрэ олоруох бу бу үрэ олоруох курдук оттон ол дьылҕа хаан оччоттон бу миин бэлэмнээбитэ бу уһун олоххо быһыыта 75 саас диэн урут киһи биһиэннээх дьону көрдөххө оо дьокуйдьаҕаста дьоннор этээ дии саныыгын холобура билигин буолан 75-тээх оҕонньор эдэримсийиэх оҕонньоор диэтэхтэр манныкын иэхин баҕара Киһи санаата оннук бу ый күн курдук. Ый күн ити холобура сарсыарда хайдах чэмэлийэн таххарый иһэп дии. Бу хонон кыдьы кыдьы онно кыдьы кини кырыйдым диэн таххабат ээ өссө эдэримсийэн таххарга курдук. Били хаһан эрэ эти ийэ туун эрэ настырыанньалаах сарсыарда турарын курдук настырыанньалаах таххар бу күн бараххан. Ол иһин биһиги итиннэ тардыһар быһыылаахпыт. Онно былытыран ааллаҕына ол күн хайда эрэ ааспатах курдук саныыгын, ол күнү көрбөтөхүнэ. Оннук ый тыкпатаҕына эмиэ. Аны түүн били кыһын ыйа уоҕа бүттүөн дьэ хайда эрэ санааргыыгын. Били ый быыһа диэччилэр буотта. Ол быыһыгар ыйыҥ уох буоллаҕына онно хайда эрэ суохтуура. Оннук. Онон айылгы бараххан бу барыта киһини бэйэтэ бүөбэйдиир быһыылаах. Ол эн чочуйбаккын, ити мутугу силиһи чочуйар курдук. Ити ол бэйэтэ бэйэтэ халайарынан ол били инньэҥ буоллар оннук буолуо этэ диэн буолбатах. Эбэтэр ити этэллэр дии, киһи эрдэ баайа эдэригэр үлэ аҥаллар буолта талааннаах дьоннор. Тулар учуонайдар. Ол бу өлбөтөө буоллар дьэ бу барбатаа буоллар төһөлөөх айыы этэй, төһөлөөҕү оҥоруо этэй диэн буолар буотта. Ол оннук буолбатах. Айылҕа сокуонар маннык кээмэй баар быһыылаах математическай. Ол кээмэйинэн эйин оҥорон уонна төннөрөр эбит. Ол эн хайдахтааны ол били ол инньэ диэн оҥорботоҕун оҥотторуо этэ буоллаах ол айылҕа ону анаабыта буоллар. Ону оҥотторбокко илдьэ барааҥҥылар буоллаҕа дии. Сөп буолла диye. Оннук онон киһи дьылҕата диэн ол киһи бэрдинэн буолбатах. Бу күөх от бараххан үүнэринэ оннооҕор дьэ быйыл ардаабата. Быйыл оннук буолла. Дьэ уонна хайда оттоно мастанабыт диэн эрдэттэн толкуйдуу сатыыбыт буолбат да. Бу паникала. Тоҕо диэххэ наһаа бэлэҥ үөрэмнэхпит. Урут быйаҥ били дьылларда бэйэтэ быйаҥ буоллаҕа дии сөп дии. Айылҕа бэйэтэ оҥорор. Онтон билигин ону буолаана тумнарга эмиэ ньыма баар буоллаа дии хайдаа эрэ гынан. Ону биһи ону толкуйдуурбут сүрдээх ыарыыбыт. Наһаа ыарырҕатабыт курдук буолан баран. Онон киһи оҕо сааһа эмиэ оннук түргэн баатык мүччүрүйэн аһаабыт. Аны туран дьэ ол улаатабын арыы. Түөттээх буоларым эбитэ дуу, хаһыым эбитэ дуу, үстэ үһү ааспытым эбит. Оччолорго ити быыһан хас сыллаахха быыһан сылларга эбитэ дуу, быыһан биир эбитэ дуу. Электричествэ диэн дьэ киирэр буолар. Манна лакоматыып диэн аҕалбыттара. Ити гараас оннун диэки баар этэ былыр. Онно ото хураҕан истэр буола биһиги ханнан барыахпыт ол кыра оҕолор. Ону дьэ ийэм буоллаҕына ол туора үлэлиирэ буолуо буолла эмиэ холкуоска үлэлээхтиир буолла. Аны туран буоллаҕына ийэбит били Дьиэҥ туох да суох буолар, билигин курдук курупчаагын бурдук диэн суох. Дьэ ол ийэбит хантан эрэ ыскылааччыта буолан үлэлии баран баран мөһөөччүктээх бар ол мөһөөччүгэр кыра мөһөөччүк ити билигин салапаан баар буолар манна салапаан. Оннукка тугу аҕалар били абаанса суруттаран сиэмэ бурдугу киһи сиир симиэн буоллаҕа буолуоллаҕа оччолорго. Дьон аҕалар, аҕалан былаана аны хотоммутугар суоруна баар этэ. Кыра маннык суоруна, даара, даара диэн ити улахан остуола, даардаах уонна кыра баа таастаах иһигэр дьону аҕалар. Ону дьэ ынаҕын уонна ыыр. Ону ынаҕын ыыр уонна дьэ маны эрий диир. Дьэ ону кутам кыра бааны хоруйан биэрэр, били миин ханимаайдыы сатыыр быһыылаах. Это били үсүгүн буоллун диye. Ону дьэ эрийэн дуомнуубун. Оо дьонтон били били аһы буотта гынымаары инньэ гынара бу эбит. Анаһанаатахха. Дьонтон ол ийэм үүтүн ыан, ынаҕын ыан, ынаҕын таһааран баран дьону ону суоруналыыр. Ол бурдукпутун мөһөөччүккэ маннык Ити холобура маннык мөһөөччүккэ чэ ол аата хас киилэ биир-икки киилэ буолуохтуо ол сиэмэ бурдук. Ону аҕалан дьэ ол туохха суоруна тардар, тардан баран ону илдьэ киирэн сиидэлээн эбэтэр элбэх буоллаҕына лэппиэскэлиир, ыраас буһарар уонтан туох кыра буоллаҕына туохха Хааһы буһарарахтыыр. Ол тугунан бурдугунан инньэ гынан аһаан хонор этибит. Ол ийэбит ол төһө бурдугу аҕалан ону таттаххына биирдэ аһыыр буолар этибит. Уонна ол дьэ үүтү, үүтү миэхэ иһэрдэллэр быһыылаата кыра оҕолоругар. Дьэ оннук бириэмэлэр бааллар этэ. Дьонтон биирдэ Оттон көрөөччүлэр Киргиэлэй уонна Хаспаар баар этэ, убайым быһыыта уонна Булуҥ уолаттара дьэ мунньусталлар. Дьону били моҕотойдууллар, күтэрдииллэр эбэтэр ити маарга бу маарбытыгар буоллаҕына урут мунду бөҕө буолааччы, онно күөгүлээннэр иһин кэлэр буолар этилэр. Дьону биирдэ миигин өйдүүбүн эбиппин ээ. Ол аны хас ыал аайы таһыгар аайы баҕана туруохтаах эбит. Бу электричество баҕаната. Онтуҥ буола хас эрэ кэмнээх метр хас эрэ балтараа дуу икки метр хас эрэ короче улахан. Аны кирилиэстээх этэ онно киирэн бile хаһаллар, онно быраҕаллар. Уһун синньигэс гына оҥороллор быһыылаах этэ. Ону буоллаҕына били туохтаан сүбэлэһэн баран ол табаарыстартан лэппиэскэ ылларан бараннар хантан ыалтан ылларан бараннар маннык бу бу туох ааҕа буолуой бу бу пасека курдук лэппиэскэни миэхэ ол онно киллэрээһэллэр уонна онно олордооһэллэр туохха от тэлгээн баран ол кирилиэскэ уонна олордомо лэппиэскэ биэрэр буоллахтар уонна бараҥаала Уонна бары моҥотойдуу дуу, ол ханна да балыкты баттар ытта билбэт буоллаҕым. Мин онно хаалабын дьэ лэппиэскэлээх кыбыны үөрэ-көтө олорор буоллаҕым. Лэппиэскэ бүтүөм дылы ыы-ыы-ыы диэн ырыаша ырыалаах үһүбүт. Оннук онтон лэппиэскэм бүттэ дьоҕурулуур буоллаҕым. Ким да суох пока. Инньэ гынан ол оннук олорон ытаан-ытаан туохтуур киэһэ ийэм үлэтиттэн кэлэр буолла. Мин уохпун, уолаттар уохтар, оҕо көрө хаалбыт оҕолор. Дьэ эмээххин онно-манна көрө сатаан туоһулаан көрөр буолла. Онтон дьэ ол уҥучах таһынан ааһан иһэн истибитэ ыы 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 дии сытары бу сордоох эппит. Ийэм ону көрөн баран дьэ хостоон таһааран Дьол уу иһэрдэн ииннээн, дьол ынаҕын ыан, онтон иһэрдэн киһи гынар буоллаҕа. Дьонтон убайдарын кэлбиттэрин кэннэ доҕоор, онно дьэ алдьархайдаах сокуон буолла биһи ийэбиттэн сүрдээх кытаанаах эмээххин этэ. Олох кими да ачаалаппатах уол уолаттарын үччэ таһыйтааһар Инньэ гынан дьэ эн тускар элбэхтик таһыллыыппыт диир Гриша даҕаны хас баар да эрэйдээх инньэ бокуонньуктар инньэ диэхтииллэр этэ. Онон ол оҕо сааһым итинник барыта интэриэһинэйдик ааспыта. Тоҕо диэтэх кыра эрдэхпиттэн барыта итинник оҕус барыта иһин эмиэ да үчүгэй курдук, эмиэ да дьикти курдук. Ол гынан баран мин ол сааспын били онон-манан өйдүүбүн. Ол гынан баран олох дьикти үчүгэй быһыылаах курдук саныыбын. Ол ол уҥуйахха олору билигин бэрэстэбилээйдээн көрө буоллаҕыҥ дии бу эрэйдээх баҕана үүтүгэр олорон дьэ бу ытыы олорорбут уонна ол лэппиэскэни көмүллүү олорорбут билиҥҥи оҕолорго тэҥнээтэххэ олох Ыраах ханнык эрэ билэтэргэ бу туоҕу Бүлүүнү кытта бу Үһээ Бүлүүнү тэҥниир курдук билигин холобура мин толкуйдуубун. Оччолорго Бүлүү диэн улахан цивилизованнай дойду буоллаҕа уонна аан дойду бу Саха сирин улахан интеллигенциятын ити Бүлүү таһаарбыта. Тоҕо диэтэххинэ, ол туох баар оҕо саастарын романтиката ити Бүлүүттэн эбит. Ол иһин Бүлүү бэйэтэ кута-сүрэ, бэйэтэ ити кумах да диэтэллэр, ол кумах быыһыгар на көмүс кыйдьык суурадаһыннар ити таххыбыттар эбит дьиҥэр. Ити интеллигенция, саха интеллигенция этэ. Онно Кулаковскай кэлэн бу сылдьан ииннээн, Барытын туохтаабыт сирэ буоллахтара дии барыта. Онон биһи оҕо саастарбыт дьиҥэр аны мин оҕо сааһым диэн сэрии кэнниттэн буоллаҕа дии Инньэ гынаммын мин холобура сэрии тугун ити сэрии барахан кэнниттэн оттон иһин быйаҥ буоллаҕа дии Намҥа иһин били онно бурдук үүнэн ииннээн бу үс Бүлүүнү барытын аһаттааҕа дии дии Нам. Ол иһин биһээ киһи билбэт төрүттээх Ньурбаларыҥ бу отто Бүлүүлэр бу уҥуоргу бэйэбит уҥуоргу эҥээрдэрбит ол сургуулукта боотулуулар кийииттэр диэн манна муох курдуктар. Ол иһин чахчы биһи ол туох диэн эн мин дэһэр кыахпыт суох. Уонна ону ким эрэ ийэтэ, ким эрэ эдьиийэ манна аҥаардаһа барыта. Онон уонна били манна ымтыыс үөскээтээччи били былыр ол аҕана. Инньэ гынан ол ымтыыс биһиги оҕо эрдэхпит ымтыыс баар буолан били уолаттар бөҕө тигинээн кэлэн тарахтырыы сиин буолар буоллахтара дии. Олоруҥ били манна кийиип ээ кэргэн ыланнар иһин күтүөппээ буолан бу бурдук төһүүнэригэр механизация да хайдарыгар улахан төһүү буолбут дьон. Ити ол туһунан тиэмэ, тоҕо диэтэххинэ сир диэн бу Нам буора бу Бүлүү умнаһыгар улаханы оҥорбута. Ол онноох дьоннору мин барыларын билэбин, онно үлэлээбит дьоннор киһи хороҕо барыта анекдот да курдук буолуом дэһэп, оҕунаман бараххаттар үрдээх үлэһит дьоннору кытта илдьэн аас биһи алтыһан ол кинилэр үлэлэрин көлөһүнүн сиэн бу быдыргылары буоллаах Былыргы ити сэбиэскэй былаас саҕана да тулаайахтары эмиэ туһунан өйдөөх ханаалаах дьоннор бааллар этэ баспытааталлар диye. Ол Арамааныма Балбаара Хименевне диэн баар этэ воспитательница. Ол биһи хас тулаайаҕытыбытый? Үс түөрт тулаайахтар этибит. Ону инте туохха дьоҥҥо биэрээрмитин бэрдэрбэтэхтэрэ. Туохтаабатахтара. Бэйэлэригэр ол министерствоҕа туруорсаннар хайыҥҥын интэринээт диэн тэрийбиттэрэ. Бу оройуонунан инчэ кэпсэтэннэр короче. Инньэ гынан биһи хайыҥҥы интэринээттэ оҕолор буолан хаалбыппыт. Хайын оттуу барар этибит. Инньэ гынаммыт олорор уонна били сельхозка иһин били онно-манна ыҥыран били оҕолору үлэлэтэллэр этэ. Онно иһин үлэлиир этибит. Онтуум буоллаҕына мин ахсыһы бүтэрэн бараммын оҕолор бары мин көлүөнэм бары барабыт диэн буоллах үөрэнэ. Ону ол мин олох токкуйдаммаппын. Дьонно бары барабыт, онно барабыт, манныкка барабыт үөрэххэ диэннэ. Ону мин ол тулаайах ханнаах хаччыбын эйин барыахпыный? Аны ким да бар да диэбэт, кэл да диэбэт буолар. Чопчу интернакка олорбут. Ону только пионерская правда дуу, комсомольская правда дуу маннык урук баар этэ. Ким ким ханна үөрэнэ баҕарар диэн ити баар буолааччыбат. Ону онно арай Москва диэн Московская область, город Каткова уонна художественное училище баар эбит. Оо, мин онно просто дууһам туохтаата хайдара дуу барбыт киһи диэмми. Дьокуускайга тоҕо санаабатым эбит. Дьокуускай училище баар этэ оччолорго буолла. Эт алтан сыллаах. Яны бу хордаан ото испэр тута сылдьабын. Отугунан бара хаҥарбаппын. Кимиэ диэхпин ханнаах асылаайым буоламмын тем более Москва курдук дойдуга. Ону буола куоракка да бараа диэхтэрин сөп этэ диэн эппитим буолла. Ону инньэ диэбэтим, онно хаҥата сырыттаам, онтон биирдэ бары мин баспытааталым буолла. Ыҥыран ылла миигин. Ыҥыра хайа Баһылай оттон оҕолоруҥ ото үөрэнэ бараллар быһыылаах дии. Онтон эн туу токкуйдана сылдьаан диэтээри. Ээ, уох диэтэм, хаччым уоҕа иһин барбата инибин диэтэҕим дии. Мээхэ хаҥарбата. Оттон киирдэ, онтон биирдэ эмиэ ыҥырда. Ыҥыран баран эттэ: «Баһылай, эн хаччылааххын ээ» диэтэ. Ону хонто хаччыланыах мин диэтэ. Онтон была эмээххиттэр били Ханна Хелкоска Умтыыска это Умтыыс Онно били ону-маны били бэрээдэктииргэ, бөх таһарга, туора гынан эрээ суруттаран хаччы аахтар эбиппит. Хуруйаллар эбит. Ону буоллаҕына ол Балбаара иһин хомуйтаан ылан барытын каассалаан иһэр эбит биһааппыт. Холкуоска үлэлээппитин, тууммуппутун барытын. Инньэ гынан мин тыһыынчаттан ордук балтараа тыһыынча курдук хаччылаабыппын. Былыр балтараа тыһыынчата состояние буолла дииллэр. Уу, буолнай буллаа дии. Доо. Онтон эттэ. Ээ, мин сонно хаалла кэпсэтии курдук, оҕунан баран биирдэ эмиэ ыҥыран ылла. Ол чахчы баҕараан дуо диэтэ. Баҕарабын, Москваны көрүөм этэ диэтэ. Били баҕа буолла ол просто мечта ол все үөрэхтэ иин диэн өссө токкуйда куох булан били баҕаҕын ысайда. Ээ, чэ барыах бар диэн. Параһаат иһири көрөн кэл диэн. Хөп дьаным үөрэн турдум, дьарбаҥнааһын буолла, оҕолорго кэпсэтии буолла, дьаным Москвалыыр буоллум дии. Такие буолу бары бакатылаах уверен наҕараны буолла, бар диэтэхтэ. Онтон аны дьэ Мэҥэдьиэскэ Гоша ити Мэҥэдьэ уола. Мин бииргэ үөрэннэхпит. Аны элбэх оҕолоохтор иһин улахан хантахачылаах буолуохтара. Мин эмиэ барабын дьэ дьонугар бууннаабыт, мин онно бассабын бахалай барар үһү диэннэ. Ынахтарын туттаан, ииннээн аны бу киһидэн ыытар буолбут. Киһим дьэ үөрэн баа кэллэ, мин барар буоллум диэн. Аны бордоохто таҥнараары гынар буоллахтар эбит. Лааппыа биир да хуа биэһэ буолар бэлэ. Плащ да хуох, ыт да хуох, туох да хуох почти. Лоомба киигинэн прорезиненный халыҥ баайы плащ баар этэ. Улахан дьону кылгата-кылгатала дьэ түүннэри күннүгүлэр баа буоллулар таҥаһа кыччатан ииннээн дьэ дьаабылаанна биһи улахан баҕа чымадааннаахпыт иккиэн биир чымадаан улаханнык онтубутун угуннубут таҥаспыт сордоохтор чоннунан дьаабыланан оччолоругар аан дойдутаан оннук быһыылара Ити хас сыллааҕыта буолла? 60 Аны биири интириэһинэйэ диэн, бу икки акаарыны Москва ыытар диэн туох да сопровождениета да суох, туга да суох. Сорох хоту били ити тордуйа баар буолта. Ити Алексеев Уйбаан Уйбаан ол онно Москва Тимирязевка үөрэнэр. Академия Онно сурук суруйдахтара дии. Бу дьону оннуларын буллаттаа Москваттан анараа өттүн диэн сурук биэрдэхтэрэ биһиэхэ маннык. Уонна транзитнай оччолорго Верхоноблюз, Ньурба, Мирный, онтон чэ Өлүөхүмэ, Киринский, онтон Иркутскайга тиийэр курдук. Дьоннук айаннаатахпыт. Барыйдаахтар дьаатаардылар ол Оо, тоҥкунаһан дьэ бардахпыт сырай-харах буолан. Дьокуус ээ тугуй Иркутскайы чэһин нэдиэлэ курдугунан буллубут. Туу 154 хаҥа көтөр кэмэ. Иркутск, Москва диэҥҥэ. Дьонну олордубут аа биһи ону тиийэммит дьэ били анньыһан иһэбит маны киирэ-киирэ. Эбээ, эбэтэ Аһыыгын да? Аһа, оннук туохха тиийдибит, оннук туохха чачы Иркутскай буолуо короче. Дьаанньас-таанньас буолан хордоохто билиэппит транзиппытын анньанньа. Чэһин көрөллөр, бу ончо бара маны бара иһин быһааран иһэллэр эбит барыйдаахтар. Онньа быт көтөр буоллубут. Тус-тус итирэ олоробут дьон дьолдьоххойно прямо маннык били ойууга хартыынаар көрөр сөмөлүөтүн буоллаҕа дииллэр. Аан били Антосейн буотах улахан үтүөт үтүөт туохтаах мотуордаах баар буолуо алдьархай тыраахтар э иил ол буотах дьэ тууннан көтөр буоллубут да үөрүү бөҕө буоллахпыт сардаах Аны уу булан испэккэбит дьэ, оо, ванньыкка киирэн уу иһэ сатаан, дьиҥнээх уу көрдүүбүт. Ону була сөп, онтон дьэ ыйааҕынан сиикэй онно-маны ууну иһэммит. Омскай уонна хас эрэ посадкалаан барар тиийэргэ. Үс туу түөрт киһигэ Москва дуу. Онно биирдэ Омскайга Ду хайдах да очоло куһаама вокзаллар этэ. Ону таххаммыт дьэ ара бадаа диэн суруктаах туохха буфеттэрэ баарна. Бадаа диэн ону дьон мин бадаа баар эбит ыллыбыт ылан баран таҕыстыбыт таһыйда тахханара олордубут олорон дьэ бадааны иһээри уу амсайбыт минеральный уу эбит нахал үйэбитин амсайбатах дьон кулгуйа истибит короче испэтим брат Эмиэ умывальникка киирэн уу истибит. Ыраас уу иһээти буоллахпыт. Ол кофе какаайын баар буолуу буоллаҕа дии. Ону биһиги билбэт билбэт ас. Дьэ Москваны буллубут это. Ол охсуур идэтэ сыалай биир маннык поэма буллун. Ол биир площады площадь революция диэбит ханнык этэ дуу онно туох били Агнистова баар площадь. Ону дьэ туоруур туһунан дьэ иэдээн. Дьэ биһи автобуска уҥуор баар буолуохтаах. 85-тээх хастаах да автобус. Онно таххаарыбыт. Дьэ биһи быһа сүүрэн куунар да куугунар. Милиция тутан иһэллэр, бүтэннэр да төннөр. Күн аҥаары буоллубут да оннук биир олороммут. Дьэ онтон туохтаатыбыт да туоҕу күн аҥаара олор утуктуу-утуктуу олордубут онно хата маннык туох били туох кутуну кутугуда ону арай манна били тугу соһойло сылдьалларбыт дьааһыгы тэлээскэлээх онно бэрэскиин атыылыыллар онон сиибит Дьон олоробут. Ол таххаары аны улууста маны уулуссалар холбоһолорбут иннигэ сирин куотуохха диэн. Эмиэ чумуодааммыт икки өттүнэн маны мастаахпыт. Оту тутан бараммыт дьэ чэй диэн сүүрэбит. Эппэт милиция тутан ылар да эмиэ төннөрөн иһэр. Биир төннөбүт. Аата бу эппэт эппит ол автобуска барабыт иһин диэн. Кургам төннөн иһэбит онно олордубут. Онтон биирдэ Арай маннык биирдэ көрө олордоххо маннык били тротуарга олоробут скамейка. Ону көрбүтүм арай биир чочуну көрбүтүм оннук полоса андаатар тууна шубалаах маннык кылгас уһун боҕо чү немка бүтэ прибалтика дьахтара бүтэ уһун боҕой уучуйдучук но көрөр көрөр биһи андаатарбыт диэн көрдөрдүөм Дьахтарбын манна ааста, онно бардылар. Ону көрөн олордум, эмиэ утуктаан киһим утуйан киирэн барда. Түүн утуйбатах дьон буолла, кэлбит. Киһим утуйан баран манна гынан биирдэ манна гынан утуктаан иһэммин көрбүтүм. Арай уҥуор били дьахтарым хаама сылдьар Уҥуор хайдах диэн дьэ дьэҥ хайдах ыһырдыы түстүм мин. Онтон сүдү көрбүтүм. Аны мантан аллараттан дьонно таххалар эбит. Уҥуор. Дьоно көрөр ол дьахтар били манна сылдьыбыта билин оҕоло сылдьар диэтээн дии. Ону манна дьонно киирэллэр эбит уонна таххаллар эбит. Пантомимне туох баар переход. Куй биир күн аҥаарын булбаккабыт дии оһунай. Олордохпут тииннээҕэ ёп. Анекдот бодахтынна бу сордоохто кыайанан ёп. Күн аҥаартан асырда ахта хеттаа кэлбит дьоннор да бар. Аата ыйыппаккыт Уох була, онда хатаан да хаҥарар ууну булан испэккэ дьэ дьэ О дьэ бардыбыт диэн бардыбыт дьону батыйан маны киирэллэр эбит ыныраа этэ таххаллар эбит. Поҕой автобуса бу чугас турар буолар Дьону бардыбыт тиийдэх. Күҥҥүтүн онно бараатыгыт. Биир күнүм ол площадь эргиэһэйдэн араас иннигэ сиринэн бары туолаһатыыбыт. Хими тутан иһэллэр биһи иһиирин биһи бэрээдэккэ чиккэс гына түһэн ону кэлэннэр төптөрүүрэн иһэллэр. Ону күн аҥаарта тоттохпут тиһэ. Эбиэт кэннэ дьоо автобуспутун буллум. Ыйытыаххытына. Тохтоору ону хата хаҥарар иһин онну маннык киэн өй уох буоллаары утуйбакка сылдьар хас да күнү бу утуйбата аһаҥ аайаммара сылдьар дьоннор нууччалыы да хатаан аҥарбат дьоннор ю. Аҕыс кылаастаах оҕону билин ыытыы ийэ Москва. Онноор онус кылааста оҕону онноор онус кылаас оҕотун Дьокуускайга кыайан ыыппаккыт ийэлка. Бу оҕону хайда ыыппыттар. Дьиһин ааттык була Москва диэн була. Онтун адрестаргыта хайда буллубут? Тохтоору, оттон 85 автобуска тиийдэхпитинэ, ол манна баран Тимирязевка диэҥҥэ биһи тохтуохтаахпыт. Ким эппитэ ону сылдьар диҥҥэ маршруткутун? Отон миэхэ уруллаа дьэр буоллаады. Отон ол Уйбаан Захаровы булаҕыт ол Тимирязевка манна хоско олорор, манна туохха ол институтка туох академия онно тиийэр буоллахпыт дии уопсайдарыгар Булан тиийдибит. Бардым тиийдэхпит таһын түһэммит онно тиийдибит. Аны киһибит дьэ арай хоһун иһин буллардылар. Ыйаннар ордоохто сырай бу харахпыт куһааны бу хас күнү бу суумматах ыйан аара суумматах дьон сырай харах буолуу буолла аһыннахтара дии хасарда чурбааннар диэтэхтэрэ иһин буллардылар. Ону тоҥсуйдубут. Дьэ киһибит таҕыста туручугуна сылдьар. Ахтана киһи уона урдьугунаһамы кэһэтиэм диэн баран. Ону Буртаахап диэн үөрэнэр этэ бу далыр. Ол академия, он бииргэ үөрэн, ону Буртааҕы кытта бурайсыбыттар, Буртаах киэри тырысыы гынарлар дипломнайдарын да эбэ туохтары государственный экзаменнары ду бэлэмнэнэ сылдьаахтыыллар. Ону ону манныкынан таҕыста. Брэм ол били кими киһитин охсоору. Биһаллар сылдьар буоллахпыт, кыра оҕолор буоллахпыт. Түҥнэри көтөһүстэн. Онтон ох дии түстэ. Ким билэттээтэ. Хагалли диэн уонна киллэрэн дьэ дьиҥ-ньаахынан дьэ кэпсэтии буолла. Киһибит ырдьаччы Алло, алло, алло. Оттубутум аха. Көрүө. Тохтотосааккын көрдө. Дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ. Хар сибэккини да. Бу тохтор бу. Туттуу махтал улахана бүгүн ама соҕуспут дии. Туркуктуу харыскыйбыт ити. Харыскыны ити. Сэттэ тыһыынча биир уруона. Мощный бытта. Мощный Упаковката. Упаковката. Транспортировката сложный буолар буолуо диэбиттэ. Короче. Так буоллун да Эллин. Хассын үөрүүлээх күн Василий Пудович уонна Полина Петровна тон бион сыл иллээхтик иллээхтик олорбут, ыал буолан олорбут бион сыллара буолар. Онон дьэ бу үйэ аҥаара онтукаларын дьэ ылыахтаахтар. Василий Пудович бу дьэ тапталлаах эмээххиниэр сибэкки хакасты олорорун көрөҕүт. Бүөн биир Бүөн биир розаны кыыһынан ыыттара олорор. Ахсын ону көрүөхпүт. Дьоннор онно сүүһү биэрэ сатыыллар дьоҥҥо мин Били Подумай, биэн сыл олорон баран бу эмээхин биитигэр уонна ылыгар не расул дьигимбатаҕы да дьиҥэ баран этэбин. Кини мин киһигин мин кыдьык бу эмээхинниги тоҕолбоһон баран мин тото аһыыр буоттум. Уа киһи курдук. Киһи курдук туттар буоттум. Киһили таҥнар буолбутум хэп диye. Ол аҥаардас ол да иһин киһи кинини убаастыыр хэп диye. Ол биһэн биир уроданы биэрэр диэн үйэҕэ да үйэ аҥаарыга. Ол дьиҥнээх мин хуруйааччы гыммыт киһи. Ол аҕыс кылаастаах киһи ханаан көрү Москваҕа үһөҕөбүн оччотоо дьону бу семьяла ыыталларын да. Ой, сэгэрим барахханаҕынна былахты буоллаҕа дии. Үйэбэр элбэхтэ сибэкки көтөхпөтөх киһи гиэнэ үрдээх ыйааһыннаах буолар эбит сибэкки. Ол баҕар бүгүҥҥү күнүнэн буолар. Буой тэтиитэ. Оччону олордубут ини. Оччону ыластыбыт ини. Мин долгуйду. Бу эйиэхэ Үчүгэй ырытаама. Махтал бу Уонна биэрэктээх оҕолорбун кытта быйа Уох, дьэ оҕолор, киһи олоҕо диэн таах били улуу өйдөөхтөр этэллэр Орто дойдуга киһи уларсык кэлэр дии. Дьол ол өлбүт киһиэхэ баар инньэ диэхтэрин сөп. Бу тыыннаах турангын бүөн сылы быһа сылааска хоонньоһон, сырдыкка уураһан, куустуһан, кустук курдук хараҕыҥ тырыбынаан, бу курупчаахы олоохуна кыраһыабай кыыһын мин бүөн сыл сыллаатым да сыллаатым, хоонньостум да хоонньостум. Кини тапталынан мытырымнаан сүрэхпин үрэхпин абырахтаан кэлбит Ити суруйар диэн ол кини сүрэҕин тырыма миэхэ кэлэн ити иэйии буолан ити барыта суруллубут дьыалалар. Бу сэгэрим сэгэрбин мин сытынан ылбытым сибэкки курдук. Онно минньигэс ийэм курдук сыттаах этэ. Ол иһин мин ол биир эмээхиммин үүрэ-үүрэбин бу кинини бу олорон кырасыабай мичээрдэһэ турабыт. Дьол, онон дьоҥҥо мин баҕарарым диэн эһиги баһаалыста эһи сахатымсыйар буоллаххытына эбэтэр саха буолары сатыыр буоллаххытына дьэ баһаалыста ол сардаанаҕытын хомуйуҥ тыһыынчаннан да устуугун аҕалан биэрдэххитинэ куоталаһа-куоталаһа кэргэҥҥитигэр бу биһи курдук олор бүөн сааскы бүөн 25 сааскытыгар 25-и ол курдук ыллаан-уулаан биһи курдук таптаһа Бу дойдуну кини буллаах, 19 сыллааха тугунан кэллээди, били учууталынан анана. Хантан? Эбиэскэ былааска университет хаҥа бүтэрэр буоллаа дии. Уонна ол ким? Хоробун. Хоро. Бу Өлүөхүмэ хорото. Өлүөхүмэ. Бу манна биһи тугуйа сиэттэрэ буоллаа. Чугаһа. Онон киирдик дааны ору муну хороотуя. Аны туран мин ойохтоох олору нуучча. Армияттан ойохтоох аллаабын мен эп ажахайда аппыырым ойоҕун угоннан кэллээмин мен ахтон тоҕус сыллааххына барыта миэнэ аньугду курдук ити Москва ытыннаары үс аҥаа сыл сулууспалаатаам мен худуоһунньугунан политотделга ону ол туоххарына ману казарменнай былыргы казарма Онно маннык били хостор буол. Үөһэ икки сэлээскэ, аллараа тыл кэнсэлээрийэ, били политотдел кэнсэлээрийэ. Ону үс аҥаар сылы быһа мин ол көсүүлэһэммин ол хоско киирэн иһэр буоллаам. Эрэ туохха барар буоллаа дии, окко сытар буоллаа дии. Точка быраҕыллан иһэр. Эдэр молодой лейтенант буоллаа. Ону быраҕан иһэллэр. Ону уона аата манныктаах, ону буруйугар дааны онно ыытан иһэллэр. Ыраах точка. Эп, ону буолтаҕына дьэ ол мин онно үөмэбин. Үс аҥаар сыл сылдьыбытым да улахан үспүйэн курдук биир да киһи түбэспэтэҕим. Оннук уникальный разведчик. Онтон оннук тутуллубакка эрэ ол бүтэһигэр эйин кытта Бүтэһигэр аны уоннаан кэллэ. Батыһан барда да. Бүтэһигэр уоннаан кэлэр буолла. Ол нуучча хас сыл олорбуккутуй? Нуучча Это манна кэлэммэтэ балтараа сыл сыл курдук буоллум короче онтон бу кэллэҕэ дии аны Гришалаах Гришалаах олору биһи ону били биһи күүлэҕэ били аһайын утуйарыйым буолла онтон ары били күһүн кэллэхтэрэ балары онно кэлэн манна күрүө маһыгар маннык турар маннык гынан баран Зинаида Петровна иди живиэрдаа дии турар оо курусуобай да курусуобай манныкынан баттаан оҥостор дьах кыыс Феба розовай ити роза сибэкки курдук туохтаах били байлон очол байлон плащ муодовый этэ янныктаах дьахай красавец Ой, маннык тугум испэр переворот буолла бу миэнэ дии санаатым бүттэ уонна дьэ мин хайдах ол эмээхиммин Бара ыытар туһунан онно хайда эрэ туоҕу ньыманы булуохха диэн. Дьонтон үлэҕэ били устуруйгын аһатаабытым манна буолар буолбап. Чэ, куоракка барыахха дии кини. Туа Ангарскайга барыахха дии. Чэ барыам. Чэ эн бар дьэ диэн буолла. Дьэ дьэ бар. Аа дьэ мин тиийэҕим. Чуть заработай уонна бу что-нибудь шкура иин иин диэн дьаһымыалаатым. Уонна атараҥ. Дьэ онтон уонна ол кинини туохтуу диэн аны бэйэтэ булан ылла. Хайда булла? Ээ, олох бэйэтэ күүлээн ылбыта. Уох, күүлүө да били били грихлаахал эрэ буолах. Маннык көрдөргө түгэн маннык кыра туох быыстаахпыт били таҥас быылга так оннук буолар буолта киһини хос харахтыыр мин онно кыра остуоллаахпын дииннээхпин дьэ соруксуттуур иһин дьаҕайдаа дьаабын иһитим онтон хурусуттуур этим ону маны өссө научнай үлэ суруйа онно бу туох диэн этэй туох Ойуунускайы уонна урукку туу аныгы ыччат туох хайдах өйдүүр этэй диэммин мин араас кинигэлэри мунньа-мунньамын ону суруйанна ну реферат суруйайым чэ акаары киһитэ ол онно сырдахпына дьэ онно ону маны дьаабыланабын онно дьэ биирдэ киирэн дьэ маны чаайдыылар буолар землячка да буолар ким Дина хаҥаспыт Онтон дьэ худуоһунньук булбут киһи туохкалаах иһин угулу оҥотторуо этэ дии. Аны оччолорго устуруустамматах аҥаардас бурускуунан эрэ турар оскуоланы туппуттара. Уонна туох да аата штукатурката да хап-хара. Оттон били аанньа буолар буруһуна тутулу устамматах да хайдах оннук туттарбыта сатаан өйдөө. Оо дьообуна прямо бадарааны бадараанынан турар, туга тугунан барыта. Кылааһын көрбүтүм, дьэ миэхэ оҥорон ылыа диэтэ. Онтон чэ били туу миэхэ ылтахна табаран көрүөх иһин дэ ньалаҥнаан тиийэн көрөн иһин Онон мин аппарамни дьиҥнээх аппарамита буолла буола армиячча. Дьон токкуйдаатаҕым дии хайдах гынары диэн. Ону Кириисэбинэ атыыһыт туохха промтоварга Дьэ, били пөпүрүөскэ дьааһыга барар, паньыара барыта оччоҕо маннык буолар, хаачыстыбата ол. Ону мустардыбыт. Дьону оҕолорун оскуола оҕолорунан били били кылааһынан дэлби туурдарын, тоһоҕотун ылларан, тугун барытын оҥортон складывайтатан бачча иһэр буола диэн пример хуортатаҕым диэн. Инньэ гынан дьэ ыламмын аны онон аны эриэккэ буоламмыт эриэккэлээммин туоҕум маннык обшивкалааты биир истиэнэ барыта маннык кэннинээҕи истиэнэ олох Оччоҕуна хэттон биир сыллаахтыы буолбуккутун? Айтон биир сыллаах. Кэпсээн эрэ хайда буолтур бастыһы байбаҕыт? Ээ, ол убайба диэн өссө интэриэһэ уохна. Ол интэриэ ол эмиэ туһунан кэпсээннэ. Мин ааммаҥна биһи кубал гыһын ылбыппыт тохтоо. Бу Ньукуолан күнүгэр оччолорго боболлор эмиэ. Кус бобуута буолар. Ону биһи дьэ кустуу кустубут мин аны онно учуутал учуутал олбуйа диэбин. Бордоох электрикти киирдэм дии. Туохха электрика туох диэн антиэхиник диэн. Ону кэлэн баран ол киэһэ аны матасыгыл диэн убайбар били биригэдьиирдир ээ манна тыаҕа таххалларын иһин манньаларын матасыгыл иһин биэрбиттэрэ таххааччыларга специалистар Һэ, онно дьол убайым биирдэ настроениелаан уларсаар миэхэ. Дьону били маны кытта билсэрим диэннин били хаата эрэ билиһиннин арай диигин диэн ол матасыыкылын уларсар ээ. Киһитэ барар буоллахпына. Дьону мин киэһэ дьэ алдьархайда үчүгэй киэһэ буолла чуумпу да чуумпу. Дьэ бардахпыт дии мин бултуу сирбин көрдөрүөм диэммин. Бу дьолоҕо Аны билии, билии баар этэ, онно мин олороорубут, аакка билиим. Ону маннык көтүтэн истим. Үөһэттэн ити муоста диэки тиийэн иһэммин көрбүтүм да саһаакка миннэр туохтан мах-маҕан маһа ньааспыттар ол. Мас. Ээ, табаарас да уох ати туох хайа диэтээмними. Онтон ары өссө кыратык баран истэхпинэ көрбүтүм доҕо эргийбитигэр нокку болор. Ээ диэтим да мин эрийэ тутар буоллахпын, саалаарыбын. Дьиэбэр бараары. Бу бургу ол ийэтэ маһын тутта, маннык тутуста. Вася баран көрүөххэ хааланыма диэтэ. Аны арбыннаһыы диэн хордоох Оны хэп буоламмын дьэ бардыбыт диэн бардахпыт дии. Оруобуна саһааккам таһыгар тиийбитим кубабы муннуллар маннык гына көрөөт дьэ өссө чугаһаан көрүөххэ диэн иккиэн дьаа дьибилиэрдээт ой билигинда диэн батаххааччы муус ити бадарааннаах муус аххарбатаха оо онно быраах да быраах хойуу да хойуу бириэмэ туллу курдук элбэхтэр уонна Хаҥа-иҥэ бөҕө, дьэ били атыырдар манна дьэ бөтүүктэри дьэ оонньоһуу бөҕө. Аны итиннэ чыккымай хаҥыраа. Онтон бу диэки ойуурга көрбүтүм доо, хап-хара былыттаххам турар но. Уонна дьэ ол, ол тугар на, фонугар на, били хагдырыйан турар мастар на. Оо, нөрүк кырасыабай нахо. Күн уотугар били туохтана. Кырыһыабай да кырыһыабай дьэ мин укуруу үчүгэй да айылҕамна чуумпурда итээн кэрэҕин көрөн дии диэммин албыннаһар буолан кэннигэр олороммун эрэйдээх иһийэн бары кыччаан кыччаан ол били оҕо курдук буолан бардыбыт онтон өссө өссө чугуһуохха дип маннык гына маннык гына гына дьоло диэки куста туохпут пиэрмэ диэки кубабыт онтон өссө чугуһуохха диэтэ өссө чугаһаат Оо дьонноҕо кынатын саратта да ити хөмүлүөк курдук сүүрэр ээ маннык сүүрэр махтаҕына кынатынан анньына анньына били халгын туохтуур эбит инньэ дьэ көтөн таҕыста парды диэтим мин уонна маннык эмииттэн маннык манна олорор эмээ үтүөтэни оҕону маннык кууһан ыллым киһи эрэ буола хамсаабата хамсаамай ууга түһүөхпүт диэки диибин. Инньэ гынан аан маҥнай бу кулгааҕын кэтэҕиттэ һыллаатаҕым дии. Ол уоһугар тиийэр кыах эргитэр тиийбит эргиэр кыахтаах буолар. Инньэ гынан хаҥата суох төһөтүнэн улахан романтичнай туох буоллаах хартыына бииринэн, иккиһинэн дууһаҥ романтичнай олоро. Кини мөхсөр да токкуйдуур да кыаҕа олорорбут иккиэн. Ол хартыынаҕа туохтан иһигэр киирэ олорор буоллахпыт. Айылҕа иһигэр киирэн хаалбыт дьон буоллахпыт. Дууһалыы романтичнай уонна туох били сүрэҕиҥ тэбиитэ туох баар иккиэн биирдэ холбоһон олорор курдук буолан хааллахпыт. Кини манна ыстаах олорор буолла. Онон ол иккиэн сүрэхпит тыаһын истэн олорор курдук буолла. Онон баран өйбүт атыҥҥа сылдьар сознаниебыт айылҕа дьонтон барда диэн манна көнө тутуһан олордубут. Онтон эрэ көрбүтүм кубабыт эргиэн эрэ. Иһэр диэмин өссө маннык туттум били бу быычыгаан ити чааска аһаа быычыгаан эмиийэ эмиччээнин бытыһым иһигэр мин иһин киилиэр да кубутус на улахан ытыс ону кубуччу кубаммын уола ууллаан алла онно ыстан да биэрдэ эмиэ улах ууллаан алан бараллар биир буолан онтон эмоциялар буолахпыт онтон иһэр диэн маннык эмиэ оо кэриһэр эбит уруу үрдүгүнэн эмиэ ол иһэн уонна хаҥарда кылык кылык диэн дьэ хайдах ону кытта мин эгэриэм чыычаах ити алгыһын эттэ мин курдук тулаайах буолумаҥ иккиэн хаһан да арахсымаҥ диэтэ ити биһигини алҕаата би дьоллоох дьон быһыылаахпыт диэтэҕим дии уонна бара турда чуумпуран баран олоробут хайабыт да хайата туох диэн этиэн булбат уонна оннук тылы да кыайан булар кыахпыт токкуй суох боруоста били сыспыт сылаас биир туох монумент курдук бэйэм бэйэҕэр сыстан баран туох баба буолан киирэн аҕалан бараҥмыт олоробут эрдии эрдэр суох тыал да суох туох тарадьытар суох иккиэн бэйэбит оннук буолан олоробут киһин олордубут ээ онон баран дьэ өйдөнөммүт дьэ эргилиэн ки на земле приземлились дьэ буламмыт эргийэн дьэ били туохпаттарга кытыга таҕыстыбыт хайабыт таһаарбат туудаҕа ториха да оннук выражение көстүбэт оннук үчүгэй Киһи туоҕа баҕата, санаата түмүллэн искэр киирэн бу эккэр да хааннар тарҕанан киһини үтүө санаа үлбүрүөрэ ол быһыылаах эптиэ. Дьол онно биллээҥҥэ холобура иккиэн хайдах чугаспытын, иккиэн биһи биир буоларбытын айылгыбыт оннук анаммытын таххан баран ууну кэһэн бу оҕону көтөҕөн таххан иһэммин дьаҕанаатым. Кирдьик оннук быһыылаах. Биһи ыал, ыал буолар дьылҕалаах быһыылаахпыт. Дьэ биир буолар дьылҕалаахпыт. Ыал диэни тылынан өссө тоххуй. Оннук ити кубат киэнэ. Онтон ол билсии, көссүү итини бэйэ-бэйэни туохтаһыы уйурҕаны уйурҕаны туохтаһыыбыт эмиэ туһунан этэ. Бу улуу кэлэкиэҕэ бара дьоннор эһиэхэҕэ тааҕаллыым. Бу улукан оҕонньор мин аттыйбар олорор диэн. Дьэ, итинник ыллаан туойан оттон олордохпут. Ол мин киниэхэ чугаһыы сатааммын ити туохтар кубалар иһин кэннилэриттэн бу идэтэ суох киһи буоллаҕым, ханна да үөрэммэтэх. Ону ол табаарыһым Денис Денисович Кырбаакын диэн физрук баар этэ. Ол эттэҕэ дии Баһылай кимиэхэ туохха хаабыска бара сылдьыахха эбэтэр дириэктэргэ бара сылдьыахха бу туох туох кинилэргэ сантехник наада уонна электрик наада бу күһүн буоллаҕа ити уонна туохтаата уонна уруһуй учууталлара учуутала декреккэ сылдьар Онон чэччиэнньэни даҕаны уруһуйду баҕар бэрдэриэхтэрэ диэтээтимии. Онон мин ол ханныкка да үөрэммэтэх киһи буолан бараммын, чэ-чэ, били бу мин киниэхэ эрэ чугаһыыр баҕалаах буоллаҕым дии. Инньэ гынан электрик буолан хааллаҕым. Үйэбэр электричествэ хас фазалааҕын да билбэппин. Ону хата быыһаабыта диэн хантан ылбытым эбитэ буолар. Бу индикатор ити манныкынан туохха угаҕын вот аны уотун көрө сатыы билэҕин уот кэллэҕинэ ол аата уоттаах эбит уота уох буоллаҕына бу нуулдуу да туохтуу диэбит курдук онон электрик буолан хаалдым биир күн уонна сантехник буолан хаалдым Ону дьэ туох дьэ антиэхиньикым аны туох диэнин билбэт буоллаҕым. Кыраан хайда диэки эриллэрин билбэт киһи буоллаҕым дьиҥэр. Ону били кинигэ чугаһыыр баҕаттан барыта үһү билиһэн дьэ ол дьэ бу кочегардары көрөҕүн иһин диэн дьэ ол директорын батыһыннара сылдьан көрдөрдөөдүм. Манна сылдьаамайын хонтуораҥ манна иһин диye. Дьонтон онно киирбитим дьэ биирдэ ол сырыттахпытына били котельнай оччолорго чоҕунан оттууллар. Уонна дьэ ону биирдэ арай ол Николай Хеменеви кытта директор ону туоҕум котельнайым уота көстүбэт ол иһин директоры кытта кэллэхпит кэлбиппит Онтон арай маннык туох күлэм күннэ уот тоҕоно маймискэ түннүгүнэн. Ону өҥөйөн көрбүппүт кочегарбыт турар эбит уонна били уотун умулуннара ааһыман күйдүтэ сатаан ол били бензин ыспыт маннык кыра бензини. Ону били маннык ыһан таххар буоллаҕа ол итии туохтан. Арай киһибит хаас да суох, баттах да суох, бытык да суох. Килэбээй турар маннык нэһэп диэ. Оо били эмиэ да күлүөх курдуккут, эмиэ да күлүөх курдуккут. Вот оннук дьаһан тиэхиньикэни хаҕылаатаҕым дии. Бу халынным да аккаастаныахпын баҕарда. Ол оннук ота иэдээн буолла. Дьиҥэр анаатан көрдөххө ол бу хаҥа билбэт дьыалаба киирэр киһи. Ол да буоларта били баҕа бэт кини бу барахсан чугаһаарыбын. Онтон арай директорым эттээде мин буруобатым улаҕа эргэрбит диэбэр онен улары диэтээри. Ах тиаҥастым. Электрик киһи хайдаах кастыахпын. Инньэ гына мыдьа тардан кугунаттаан күлү сырдыкка. Били буруобаты ханан барарынан онтон ыытар буоллаҕым дии. Онтон били туоҕум Бугулүчээтэл уонна розетка диэн баар эбит. Сөп. Ону ол хайдах холбонорун билбэт буоллаҕым дии. Ону маннык быһыылаах диэн холбоон астым. Киэһэ били күһүҥҥү хараҥа ээ туох күн кылгас буоллаҕа дии. Киэһэ дьэ дьэ холбу дьэ холбуохха диэтэ. Онон инньэ уоппутун холбоомо паас гына түстэ бүттэ. Уонна уоппут суох. Ону били мин икки пааданы холбоон аспыппын уоттааҕы ол иһин тоҕо табааҥаста барыта. Чэ уонна директорым эттээччи баһалаа аһасын кэлээти бу биитин чимэчиннэн хайдара хонор эни бүттиэтэ. Хайдара ото мин инньэ диэбитэ үөрдэҕим дии ол билбэкки дьиэбэр дьиэбэр тиийэммин туохтаатаҕым дии. Дьэ били боруобаты көрдүм. Ханан бу куличааталга хайдах холбонорун арыйа арыйабын уонна розетка хайдах холбонорун көрөммүн дьэ ээ олох атыны дьаабылыы сидьэрэппин мин олох били паазаны пааза холбуу сидьэрэп дьонтон нөҥүө күнүө кэлэн оҥороммун улахан электрик курдук буола түстэ уот кэл аҕалбыт киһи да дириэктэр бэр оннук дьэ электриктээн турабын дьэ ол дьэ этэргэ дылы сүрдээх биир курдук кыбыстыылаах биир курдук Биир курдук туох оҕус этэ. Онон бу эмээххин миинэ электрик да гыммыта, антиаганник да гыммыта, оттон кэлин суруйа уонна учуутал да гыммыта. Учуутал да буолбутун кэлдьи онно учууталлаабыта хаһан даҕаны очечение оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэппэтэххэ дьэ бу кыбыстаммын онно үөрэттэҕим дии. Очечение диэн вообще киһи уустук предмети. Мин просто били уруһуйдааһын манна линейкэнэн тарды миллиметр, миллиметр уох диэн курдук ханыыр этим буолла. Онтум ааҕан көрбүтүм олох да атын туох буола тиэриммин. Аны уруһуй диэн олох атын буоллаҕа дии эмиэ. Böyle туохта программалар инин бу эмээхин дьэ били туохтуу сатыыр. Уонна былааммын ин кини оҥоро сатыыр буолла. Мин ханта учууталлаах буолуохпун былаан эрэ ыт эрэ кустары билбэккин. Онон дьэ онон учуутал да буола сыыспытым, антиэхиньик баас буолбутум, электрик бу чахчы өйдөөн дьэ ол куба таптал содула ол. Киһи бараххан диэн тон сүрээх баҕата буоллаҕа дии Ол уонна ол тапталы киһи уруһуйдаабат даҕаны, ол саҥаран да тупсарбаккын. Онуттан сүрэх баҕатын сүһүөх уйар дииллэригэр дылы ол мин туох араас бары идэтин бары баһылаабытым бу эмээхини кытта ол үлэлээммит, хамнааммыт барытын сибилиҥҥэ дылыттан тапталбытын чочуйа олорор дьон буоллахпыт дии. Оннук. Дьэ ол оскуолаҕа хаҥа ол били уголок оҥоро сылдьаммын били киниэхэ тиийэр буоллаҕым киниэ киэһэ үлэ кэннэ барыта оҥоһуллар. Дьэ онно тиийэрбэр оттон тулаайах туулаан таҥастаах буолуохпун кэргэнэ суох туга да диэбит курдук буоламмын дьэ маанымсыйан тиийээхтиибин полуботинкалаах олунньу тохсунньу ыйы онно тиийэбин полуботинкалаах демизоннай сонноох хаалтыстанан соруч неулум туох баар буолар этэ бу сырочка ону нэдиэлэ биэс сорочкалаах этэ ону уларытабын аны Кыра эрдэх это оччоттон мин хаалтыска этэ үөрэнэбин. Ону хаалтыстаахпын. Дьэ тиийэр буоллаҕына өссө саарпыктаам да уһуоҕа. Тиийэн бараммыт дьэ дорообо дыраастый буолан онтон дальше оҥорор буоллахпыт уһуохпутун. Онтон киэһэ 11-гэ да уоҥҥа да атаарабыт. Ону буоллаҕына оскуолаттан ол кини олоро иһигэр дэриэбинэ түгэҕэр дылы ат эрэ суола баар оччолорго массыына да суола суох туох да суох ол ат суолугар туох баар били сылгы туга аһааҕа баар буоллаҕа дии ону буоллаҕына били тоҥобун баран иһэн угуну мен бытаара сатыыбын тоҕо диэх киниги таргыстаһаары ол дьэ били сылгы аһааҕы маны тэбиэлээ да тэбиэлээ буолабын били кинини тулаһыйдьан кини ону өйдөөбөт тоҥор диэн. Мин буолла титирээ-титирии ону тэбиэлэбин уонна бытааран иһэбин, сөп диэ. Уонна маннык кини дубленкалаах андаатар хабыс хаалыы үчүгэй андаатар бэргэһэлээх кырааскалаах хара уонна маннык пуховой платогунан маны сапта сылдьар. Оо көрөн ымсыырабын да буоллар били баҕа санаа диэн үрдээх этэ. Мин кинигэтэ били аргыстаһан Оо, сааҕы тэбэ-тэбэ манна эргиэһи диэбит. Оту били тоҥон үлүмээрибит да. Дьэ онно гынан тиийэбит ээ. Ол ыраах дойду буолла дии. Дэриэбин туга. Тиийэн бараммын чуут ол бырыһа киллэрэбин, ону сүүһүттэн ыллыыбын. Ола киир да диэбэт, туох да диэбэт. Дьабака диэн элэс гынан аҕалар. Дьиэтин иһигэр да ыалга олорор. Тыым арыы көрбүтүм, түннүгүнэн көрбүтүм, ол кырдьаҕас ыаллар буола. Түннүгүнэн өҥөйөн тураллар. Ону кэлин оҕонньор этэтэ, оо, хордоох үлүйэҥҥэ ыта таҥаһа чарааһыа, халтаҥыан, ити тоҕо ити оҕо киллэрбэтэ буолуой диир буолла. Ону ол дьонуттан кыбыстан киллэрбэтэ эбит Дьонтон дэриэбинэ ортото дьон сүүрэн курбасытабыт. Тоҥма үлүйүмээри ол ыалга манна кэлэммин дьэ онно киирэммин ол ыарах ыарыһах киһи баар этэ оҕо буолла инньэ гынан кинини хойут утуйаллар онно киирэбин чуу чочууран баар били хойукка да уулаабыт сүөһү курдук дьахтар тууппулан хайыҥ тууппу тоҥон аҕалар буоллаҕа дии чуу халтырыйа халтырыйа киирэммин оһохторун иннигэр били хабыллыбыт оһох эмиэ туохтаах буоллаҕа дии сылааста Дьонно маннык гынан баран турабын, дьэ плитаҕа илиибин ууран баран. Ол бэчээкэннэ сылдьабынан сордоох чараас баҕайы да. Дьонно ирэбин. Онтон чаай куталлар, онтон туохтаан бараммын ол аҕаларым Оҕоппулеп Петр Семенович диэн улахан бэтэрээн Слава орден туга оҕонньор таххар буола уу иһэ уонна били санаатыгар бу уолга кэһиитин аҕалбыта буолуо диэн баҕар хос санаалаабыта буолуо да буоллар таххан баран уу иһэ туран бу ардаах ойоҕурҕаан ити уулусса үлүйэри охтору буолуо диир бу арай миин ону этэр буоллаам дии Ээ, уох ити хаҥаһым балта диэтэ. Ээ, ол иһин ээ, оо, атаараатын, туата таата халыҥ оҥостук таҥныаххын дии була хаатын көрүнэн дии. Ити буолбут түгэннэри кэпсээтэ. Ол кини тоҥор эрэ тоҥмот эрэ миигин атааран иһэрин эрэ билэбин мин. Үөрэҕин эрэ. Үөрэбин эрэ. Онтуйум оттон олох сыгынньах эбит, ону билбэт буоллаам мин. Оннук аны ол ыалга олорор киһи онно киирэн итин диэбэппин чэ бароҕус диэн ыытабын. Элэс кэннэ дьон көрүө диэннээх. Ыытан кэбиһэбин онно бара турар ол тоҥор эрэ Өйбүт санаабыт атын буолла мама. Атын буолаах. Чөттө баччааҥа дылы. Онон дьэ ол Оннук түгэннэр баар этилэр. Уох кини сылгы ааҕа оонньуурбун билэ оонньуйун оонньотор диэн өйдүүр буоллаҕа дии. Мин була үлүүмээрибин тула тэбээччи була Интириэһинэй эп онтон романтичнай билигин ити ханыыбыт акияһы таараммыт эбэтэр ити куба үчүгэй барыа баар дии били кубалар тустарына ону сарсыарда мин били буллаҕым дии маннык туохха кубалар кэлэн түһэллэр Сарсыарда мин киһими курдук уһугуннум холбообут эмээхсин дьоннор мин кубут аҥарам ээ диэн буоларан ону сарсыарда туругар наһаа минньигэс буолар оннук дьэ билигин дьүсүөддэ ылларыаҕа урут ол ат сааҕын тэбилиһи дьэммин үлүйэ ыһыабыт ууруа сатыырытым даҕаны маны бобо бааллыбыт киһи сүүһүн да кыайан ыллаабат буоллаҕыҥ дии онон оттон ол дьолбутугар биһи олорбут дьоммут дьиҥэр таптал дьолугар Кубаны ыттарбаппын кинини. Дьонум маамам этэр этэ олох кубара таҥаһын таҥнаайаат кубаны да сиэйэҕит диэн. Куба биһиги таҥарабыт диэн. Онон эппэр хааммар таҥарам сылдьар. Маамата ол хыбаайбабар эттээтэ. Той мен буччу тойбуккин олох кубаны таҥнараан бу оҕоҕор уонна куба таҥаһын таҥнаайаҕыт, кубаны бултаайаҕын хаһан да диэбитэ. Ол кэнниттэн мин Кубалары кытта бүөн сыл кубаны кытта хоонньоон утуйбут киһибин сөп дии. Ону тыыннаах дьоннор бааллар ити ымыалаабаппыт. Аны кубалар саһааккам таһыр маннык кэлэн хубаннык олороннор утуйаллар эбит сөп дии. Били тыһылаах атыыр биирэ маннык уурар, биирэ маннык уурар сөп дии. Оннук утуйаллар этэ. Оннук элбэҕи көрбүтүм. Сыбаайбалыы сылдьан Һыртахпытынан ким Тарасович Уйбаан Тарасович үҥкүүлүү сылдьан ким миини үҥкүүгэ ыҥырдаҕа дии. Уонна этэр дьэ Полина Петровна Сир саарбах сир саарбах киһиэхэ кэргэн тахсан эрэҕин уулусса диэн уолугар диэн иннэ диэн этэн турардаах. Оттон ону эн ону эрэ токкуйдаабатахпын. Уох уулусса эрэ дьиэрэ. Оннук. Онно кабинетпын оҥорон биэрбитэ химия кабинетын. Онно оскуолаҕа ким, ким да кабинет оҥосто илик. Ону мин Биология кабинета химия. Химия да диэнин биология дэгинин оҥорто. Химик Дарвинизм бар уруйдаабытым. Химик учуутал буолла. Буоллаҕым дии. Инньэ гынан дьэ химия кабинетын оҥоттордум оскуолаҕа. Химия уруогун ыытары Онно учууталлар заведуйдууллар киһиэхэ оҥотторо оҥотторо диэннэр Евдокия Лазаревна Лагин киһиэхэ оҥотторо оҥотторо диир тоҕо ким эрэ биир оҥоруохтаах буолла. Туох качествотын сөбүлээҥҥин бу? Кини хайдах киһиний да? Баһылай Буудович диэн отто душевно чистай киһи Миэ туох да кистээбэт, тугу даҕаны утарыны оҥорбот уонна то дьиэтигэр бэриниитэ бөҕө, көмөтө бөҕө, онон наһаа таптыыбын, наһаа убаастыыбын. Биһи бииргэ олорбуппутуттан туох да куһаҕаны киниттэн көрсүбэтэҕим, онон махтанабын. Ото ыарыйдахпытынан иккиэн бэйэ-бэйэбитин бүөбэйдэһэбит. Киһи уһуруйааччы буолабын диэн хаһан да толкуйдаабат быһыылаах. Ол гынан мин суруйааччы буолбуппуттан буоллуҥ диэни эмиэ сатаан өйдөөбөппүн дьиҥэр. Суруйааччы буоллуҥ диэн диэбиттэрин кэнниттэн киһи өссө сатаан суруйбат буолар быһыылаах. Чэ мин хайдах аҕалаахпын этиэхпэр сөп. Оҕо сылдьан ити оччолорго биһиги ити 60 сылларга кэннигэр иннигэр диэбит курдук оҕолор пионерскай пора ээ бэлэм буол диэн хаһыакка суруйаллар этэ. Ол бириэмэ биһиги хаһыска бэһис иһин кылааска үөрэнэрбитин саҕана ким Ороһунскай кэлбитэ. Сунтаартан лесной оскуолаттан диэн эмиэ тулаайахтар оскуолалар диэбит курдук интернат оскуола баар эбит этэ онно үөрэнэн кэлбитэ. Онно бэһискэ үөрэнэрбитигэр Харбалаахтан ити Тамалакаан, Ороһу диэбит курдук ол дойдулартан кэлэннэр манна үөрэнэрмиттэрэ. Онно бииргэ интэринээккэ олордохпут бары. Ону бэлэм буолга уруйар ким? Ороһуунускай Уйбаан. Дьэ уһуруйар да уһуруйар кини уруокка да олорон уһуруйар, туохха интернакка да олорон уһуруйар, чоһурук туттаан таххар кургуом. Уонна дьэ туох бэлэм буол корреспондент диэн туохтаах маннык кумааҕы удостоверение дуома баата дии тугунан альбом дииһигэр оҥоһуллубут хайдах да чэ. Короче биһиттэн уон тарбах ордук киһи этэ. Ону дьэ ол ону түктэммит биһи дьэ аны акаары бай информативнай оҕуста буоллар оннук буолла маннык буолла диэбит курдук суруйар этибит. Ону били бэлэм буолга эрэдээктэрдэр Иһин арыый туохтаан киһилии көрүҥнээннэр ити муҥутугу силиһи мин чочуйарым эрэдээксийэлиир курдук эрэдээксийэлээн оннун буллараннар таһаараллар этэ. Дьону биир ыстатыйаҥ таҕыстаҕына бирээмэ тугу эрэ атын дьонтон, оҕолортон тугу эрэ хас эрэ тарбах үрдүк курдук сананар этик. Оһойдьаммын чэ туохтаатым Иһин элбэхтик уруйабын. Дьэ били акаары буоллаҕыҥ дии, күн аайы почти уруйаҕын, үтүктүспүт курдук. Онтугуҥ чэ барыта таххыбата иһин тахха. Оһойдьон буолла биирдэ дьэ хаҥа дьылга маннык туох таххар улахан передовой ыстарыныысаҕа туох испииһэк таххар бахтыыбыс корреспонденнарбыт диэн. Онно арай мин аатым баар эбит. Оннук. Уонна бириэмийэ диэннээхтэр. Маннык туара патапара, кимиэхэ туара иһин диэн, кимиэхэ конструктор иһин диэбит курдук. Мин аатым баар эбит. Оо, үөрэн үлэһиэхтаатам оччолорго. Үйэҕэр оннугу тугу туппатах бириис диэни. Дьону кэтэһэн сору көрдөһөн диэн. Оо, почта сырдыыта диэн оччолорго билбэппин, самолетунан, самолетунан кэлэр буолуо бу арааска. Дьарай кэллэ. Устуруой инньэ туттардыларына, оскуола бүтүн оскуола мунньустар. Дьонно мин олох боруоста наһаа да уҥуоҕум уһаабыт курдук санаабытым. Мин дууһам хайда эрэ олох боруоста ылыах курдук, хайда эрэ көтүөх курдук настырыанньа баҕа этим-хааным тыллан курдук буолан хаалбытым. Ону ыллым. Ылан бараммын арам били ол мөһөөччүктээх манна посылка диэн аара туппутум нохоо иһэ кып-кылыгырас барыта тыас да тыас онтон дьэ тиийэммит арыйдыбыт били хонустуруктар ыыппыттар туга эрэ ону били быраҕаттаан тиийэллэрэ буолуо но барыта хааһы курдук туох тэриэни булан ылбатыбыт уонна мин бырахтым да аны бараммын куотан таххаммын муннукка сытаммын ытаатым дэлби туох да суох буолла бөх оннук оннук гынаммын ытаан-ытаан бараммын дьаттан уоскуйан иһин туохтааммын кэлин чална хаалан хааллым ол бирииспит онон бүттэҕэ дии Ол хаан улахан үөрүүм этэ уонна хаан улахан хомойуум этэ. Сурук диэнтэн. Дьэ онтон кэлин хоһоон ийэн суруйар буолбутум. Онтон туохха ити 64 сыллаах буолуо эбитэ дуу, 63-кэ дуу. Хаас Ньургуһун диэни хоһоону боруйан хаһыытырыыппытым, ол таххыбыта. Оо, онно үөрбүппүөн, аны передовой туохха хаамай инники ыстарыныыса. Ой, үөрдүм да үөрдүм, прямо эмиэ ытаатым. Дьэ оннук хайда эрэ дьэ прямо наһаа минньигэс маны искэ туолаҥаларын дууһаҕар маннык аллара мантан үйэттэн аллара маннык кылаанньыйан киирэрэ диэн Ол оҕо һааска диэн сүрдээх били хайда эрэ мин ийэм эрэйдээх буруйдаммытым кэнниттэн һыллыырын курдук хастайаанньа курдук буолан хаалаҕын. Уонна ол тулаайах киһиэхэ улахан били улахан поддержка туох били төһүү курдук буолбута. Онтон ылата чоҕул хоһоон диэн дуомнаан суруйаахтыыр этим. Оннук онтон туран ким диэн Чуурукап Баһылай Дьөгүөрэбис диэн учуутал учуутал художественнай бүтэрбит эр бүтэрбитэ кэлин практика диэн кэлэ сылдьан манна били бииргэ сылдьабыт били манна үөрэннээт интэрнээккэ бииргэ олорбут киһим буолар Дьэ батыһыннара сылдьан көмөлөһүннэрэ били ыһыаххайын кини холтууралыыр онно былагаа суруйа ону манна гынаар онно көмөлөһөбүн кырааскалаан иһин. Онтон биирдэ эттэ маннык эмиэ сытаара олороороммут. Бу миэхэ кумааҕытын көрдөрдө бу бу манна хоһоон баар мин ситэри суруйбатах уонна чэ маны хаһан эрэ баҕар чочуйдаххына таһааттараар диэн биэрдэҕэ дии, бэлэх курдук. Дьэ мин оччоттон бөҕү мунньар идэлээх кумааҕыны. Ону ууран астаам дии. Онтон биирдэ оскуоланы ахсыы бүтэрдэҕим дии ол дьыл. Это ол бүтэрдим онтон биирдэ кумааҕым бэрийэ ону буллаан ыллым. Уону көрөн баран дьэ мин чочуйан куугунаттаам дии эп дии. Уону бэлэм буолга ыыттым. Урут буоллаҕына бэлэм буол дьэ били хоһоон да ыыттах, ыстатыйа ыыттаххына били оскуоланы бүтэрбин билбэт буоллахтара, аҕыс кылаастаах курдук саныыллар. Күндү Вася диэн кэлэр маны бэргэн уруһуйдаах улахан баай кумааҕы. Уону үчүгэйдик бэчээттэммит иһин. Дьонтон түргэн баай эппиэт кэллэ Улахан атын пакет кэллэ. Олох да бэргэнэ суох, ыта суох көннөрү куһаҕан сырайдаах да пакет кэллэ. Ахан көрбүтүм табаарыс Харалаампыйап диэннээх алдьархайда илииннэ оһоруллубут Эн аатар ылар буоллаххына күннүк уурастырыа тыытыма, өссө эрэдээксийэлээбит буола-буола диэн аммаччы уһуруйбута эн нохоо. Дьэ нохоо мин олох сиргэ тимириэхпин сир кытаанах, ханна барыахпын кимиэхэ да кэпсиир да кыаҕым кыбыстыыта да бэрт. Дьэ онтубун уура сылдьыбытым аа хойукка дылы. Онту баһаарга умайбыта интернат умайара. Дьэн хаамай улаханнык проваллаабытым уонна үөҕүллүбүтүм Аммаччыгыйтанна улаханнык үөҕүллүбүтүм. Уонна сөптөөх үөҕүллүү этэ. Дьон онтон ылата мин туох да киһи кумааҕытын тыыппат да буолбутум, ылбат да буолбутум уонна марайдаабат да буолбутум. Сөп дии. Олох бэйэм эрэ киэннэрэ билинэр буолбутум. Дьол иэдээн саат суут этэн Искэр бары дьон билбитин курдук саныыгын, ону ким да билбэтэх буолла дьиҥэ баран этэ. Ону маны ол миигин кэһэппитэ на. Манна кэтэхпэр олорор этэ. Били били хойут ыал буолан ити сүөһүлэнэн иин бараммын туохтуур буоллаҕым дии. От оттуубун ити ураһалаахха булгунньах тэллэҕэр. Ону буоллаҕына от охсобун, онто сүрэҕэлдьиибин ороҕор Ытан утуйан аалабын иин оро. Онтон от охсон киирэн барабын Лаарабыс бу оҕонньор кулгаахпар сипсиэрбин елка. Сэгэрийэм киһи сайын оттуур, кыһын оттообот диэн. Били тоҕо мин биирдэ били ааманы сүөһүлүнэрбэр ото балаҥаллаҕым дии. Эдьиийим биир борооскуну киллэрэн туттаран аастаата. Күһүн хаар түспүтүн кэнниттэн. Итиннэ ити хотон уһанар дьиэ оҥоһуннаам да, онно оһохтоон, ииннээн, барыта онно тугу эрэ мутугум, силиһим, суруксуттары иһин иһирим оҥоһуннаам дии. Онно эмээхин сии бака сиэ эбэтэр иитэр бака иитэ Мин былаана дьол онно ииттэҕим дии. Онно ол кыһын бу тиэргэним ото бүтэн хаалла. Оччолорго били хопкуос буолла. Аны оҕонньор миэх түбүөнү үлэлиир. Инньэ гынан батыны улахан буолана хайа курдук ити харайын үрдүн хаҕан улахан оттоох. Бile хаамыска маннык пресстан таһаарбыт туга киниэм Ону биирдэ эптээх хаҕана эптээх кэннэ таххаммын оҕонньору кэлэн чаайдыыр уон биир ааһыытар кини. Булгуччу мас тиийэр били тыатта. Ону таҕыстаам дии. Дьэ эрэнэн ииннэн оҕонньор биэрэ дии. Ону киирэммин дьэ оҕонньор бэрэски кум диэтэ олорор дьэ дорообо дорообо маннык гынан көрдө. Хайа туох холуннааххын диэтэ. Дьэ оҕонньор маннык дьэ көнөтүк этэбин. Миэхэ от наада эбэтэр аны күһүҥҥү э аны хаһайыҥ окко эбэтэр атыылаа диэтээм дии. Киһим диэн өссө биирдэ маннык гынна, маннык гынна уонна маннык көрөр сүүһүн аннына уонна эттэ киһи кыһын оттообот, сайын оттуур баҕайыта диэтин кытта ээ мин ийэ аппайым аттытым тутахаан дьиэбэр кэллээм көрдөһө турбатым Кими биириэ эбитэ буолуо. Онтон ол дьэ убайбын туохтааммын онно көтөн ол убайым оппуйа булан биэрэн онно ииппиттээхпин. Онтон туран былаана ол эмиэ охсобун. Охсо сылдьаммын дьэ били хоһоон иһин токкуйдуубун. Аны буоллаҕына ким бile биир өттүгэр тобуруока болорор буолар хаҥара. Чочуй эн ити чочуйбаккын, хатаан чочуйбаккын, мин уонна чочуйааччыбын. Ити эн чалбаххынан хоһоон буолбат, чабыламмыккынан диир арай. Оннук үөскээбитим. Ол иһин ити хоһоонньут буолбутум. Уонна үлэһит ити үчүгэй иитэн бөҕө, тугу бары иитэн. Ол киһи киһини кыынар, сөп диэ. Бу Дьиҥэ баран эттэхпинэ, бу намнарга былыргы оҕонньоттор сиэннэригэр уонна урукку баар сыдьааннарыгар мин толору маннык хабарҕаба да иэстээхпин. Тоҕо диэтэххинэ, даҥнар диэн барыта мин урууларым буоллаҕа дии, диэ. Ити ол бурҕа оҕонньордоох диэн, ити хэтэннээхтэр диэн, туох баар нам кырдьаҕастары ити Хаанньыкабалаахта диэн буоллун. Ити Баһылайаптар кимнэр буоллуннар, бары Баһылайаптарга эп диэ, ол бадараан да буоллун, хэмэн да буоллун, Баһылай это Баһылай бадараан диэн тон өһүргэниэхтэрэ буолуо, хана народнай ааппыт буоллаҕа. Онон ол хэмэн бараххан ити Ньукулай быраатым буоллаҕа ити улахан намынан кыммыт дьоннор ити бары. Уонна ити Хардыһыабыскайдар Уруубаптар ити улахан мин бииргэ үөскээбит дьонум барыта. Бу бөкөөстөргө аан маҥнайгы ааны аспыт мин. Онон ити оҕолору өттө билбэттэрэ буолаахтыы. Аан маҥнай бөкөөһү булбут мин этэ оҕолортон. Ону ити Баһылаай Болуодьа хампаһыытар билэрэ буолуо. Һэп уонна билэр киһи аҕыйах. Уонна ити Былатыан Терентьевич Тумууһап хойут кэлбитэ. Хойут кэлбитэ. Оннук, онон уонна ити даҥнар диэн миин олой ииппит дьоннор. Туох бары ити Мария Николаевна диэн Николай ким Эмэн Ильич диэн ити учуутал кырдьаҕаасап учуутал, ким Лааһа Плиевкэбис диэн учуутал. Онтон Евгения Ваһылаевна диэн алдьархайдаах ол миин иһин мөхтөрөттөр даҕаны биһи ол иһин мин киһи буоларбар улахан оҥорбут дьоннор ити Тобуруокаптар бары. Онон ол Булуҥнар диэн бары буоллаҕа дии. Булуҥнар барахаттар. Тобуруону тобуруоҕа гыммыт дьоннор буоллаҕына булуҥнар диэн. Тыа сирин самодельнай худуоһунньуктарын выставката буолбута. Ол онно хомуйан иппиттэрэ түөтүлэбит. Онно ити главный манеж диэн баара выставочный зал Москвы. Это туох хайа буолар, союзнай буолар. Онно турбута түөтүлэ. Ол улахан иһитиһии диэн. Ээ, оччолорго ол ким да сибээстэ, туох да диэн суох. Ону ол ким да улахан хаһыат да ким да наадыйбаттар этэ оччолорго. Ол иһиттэн улахан улахан үлэ буолла диэт. Бу дьэ бастыгым. Олох ааман эбитэмээхин таптаан баран дьол кубаны көрөн кубаны көрөн бараммыт. Били астааҥы кубаҕыт дии. Аа кубабыт дьэ ол итэмээхини кытта дьэ ол бастагы уонна бу кинигэ подарогым этэ. Тоҕо диэххинэ иирэ ыарахан этэ. Ону борокуулкалата диэн итэ нам барбыт хаамай бүтэһик ыаллара итиннэ маар баар этэ. Олох уута суох. Онно мах-маҕан чөҥөчөктөр итиин баар буолаллар эт дии. Мастар Онтон буламмын бу аан маҥнайгы ыал дьиэтэ олордохпута баа кыра дьиэ. Онно билигин баар ол дьиэ. Өссө онно баран биһи маҥнайгы дьолбутун аан маҥнай хоонньоско киирбит диэн ол этэ. Ол онно олороммут былыргы дьиэ буолла дии абааһы бөрөмүнэннэн эрэ турар хап-хара истиэнэтэ. Ону били оччолорго мин ньиэптээлэлиибин. Ньиэптэттэн прокладка дии туох прокладка оҥорор маннык хордуон баар буолар хордуонка баар буолар этэ. Маннык улахан форма курдук. Ону ыламмын дьэ ол эпсиэйдээммит ону ыһырдыы түстээх диэбит. Аны туран хайдах пустой баҕа дьэ мин былыр бэйэ былыр Ити хааһы этэ оскуола диэн эбит, сэттис кылааска эбитэ дуу, алтыска эбитэ дуу. Мин пионерскай правда маннык мутук силис оҥоһуктары көрбүтүм. Ол иһин дьэ оннук, ээ мин оннук баар этэ дьоннор оҥороллор эбит этэ. Онно ымсыырбытым диир буоллаҕа. Мээххин барокулкалата сылдьан, ол маар таһынан бара сылдьан, итиннэ ыраас хонуу бу. Онно оту билигин көрдөөбөккүн дуо диэтэ эмээххин. Ээ давай көрүөххэ диэтим. Киирэмин көрдүм да ол биир тылы булан ыллым уонна ийэбэр аҕаламмын эрэдээксийэлии охсон улуйа турара ааста. Быһаҕынан сүрбаата оҥорон. Оннук онон бу бу оруобуна биэн сыллаах. Онон чахчы улахан аастаах туох. Бұл чэһин кытары куба битти кубады. Долгуну Туохтаан көтөн иһэрин маннык туохтаан батын мас. Кубар таҥаһын таҥнаайаҕыт Ото вайбайна диэбиттэр. Олох куба таҥараҕыт диэн. Буччу тэйиккин онон кэргэҥҥин хаһан да аны куба таҥаһын таҥыннараайаҕын уонна кубаҕына бултаайаҕын диэн этибитиилээхпин. Ол иһин билигин мин кубаны хаһан да ыппаппын даҕаны, ытар да санаам суох. Наоборот көмүскүүр. Оннук. Кубалар, кубалар, кубалар. Это кубалар диэн ити хотулар үһүө баҕайы кубалар диэн эн кубаҕан диэн ырыа баар дии үһүө баҕайы ити дьол үһүө ырыа. Ону буларын булар хасын ыллатыам этэ. Баара булуа кэмиэр даапыйа. Наһаа үчүгэй ырыа. Ити билигин кубалар, кубалар диэн кусайты маалынаабат ырыатаах. Ити хотулар киэннэрэ баара үчүгэй баҕайы. Буоллаҕына бу маны ким да таайбат. Бу хантан ылыллыбыта буолуо диэтэхпинэ, чэ хатыҥ, бары хатыҥ дииллэр. Оҕунан баран мин хаама сөхпүтүм диэн, бу саамай хатыҥ иҥиэс бачча модьулаах хатыҥ хаамай төбөтүгэр баар этэ. Мутугар. Бу мутуга маннык эбит этэ. Мутуга. Ону үрдүк баҕайы, ону аны бile хатыҥы кэрдиэххэ наада буолар, бултуу дьэ бу. Ону аны хатыҥмын аһыннаам да хайдах кэрдэр диэн ол биир мутук туһугар диэммит. Оччоҕуна эн мин көрдөхпүнэ айылҕа оҥорбут оҥоһугун эн хитэрэн биэрэҕин дии? Мин мин маарыныыны көрдүм даҕаны ону ыламмын эрэдээксийэлиибин. Бүттэ. Редакциялаан биэрэбин. Били тугун хитэрэн биэрэбин, били ханааты. Ол оннооҕор атынан көтөтүн истэхпинэ, оннооҕор маннык ол көрөөччүлэр маннык киһи айылҕата билэ тугу аҕара көрөрүн курдук. Оннук оҥоһуктар миэхэ элбэхтэр этэ. Ол маны киһи сырайа буолан олорор. Алдьархай элбэх. Итиннэ таһырдьаннар иһидьэннэр элбэх тугуй бу бу бөрө быһыылаах. Бөрө ити ойбон ойбон буккуйа кутуругун ылларан баран ити буккуйа турара. Абаран ити ойбону ойбону буккуйа турара. Кутуругун туохтаан баран. Вот. Бу буоллаҕына бу ол мутугуламмын бу аны хаанна быһытатан ыллыбыт. Ол мотуруну быһа-быһабыт төрдүттэн ытаммын түһэрэммин. Оттон ону маннык, ону манна бу атын туу бу атын маһы манна үүттээмэрэ укпутум атаххына уонна бу били долго курдук итиннэ маһы буламмын онно иҥнэрэн аспытым. Вот так. Бу буоллаҕына туох диэн бу киһи халаабыһа. Бу киһи буччата уонна бу сиэмэ зүү-зүү гыммыт дуо. Ханна баар буччата? Бу ытар бу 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 диэр буолла. Бу таһаҕа бу маннык туттахха бу көрүү таһах буотах туойуох бу. Бу уонна бу сиэмэ таххан ыһыллан аан дойдуга ыһан эрэрэ туора философскай өйдөөх өйдөбүллээх Бу маны тугун хитэрэн биэрдин? Ити бэйэтэ оннук этэ. Бу бу дуо? Бу мин мана туһунан буллаҕым ди. Бу маны мен туһунан булабын уонна ону холбоон асыам ди холобура. Композиция буолар. Композиция буолар. Бу буолааны биир мас эмиэ холобура бу бөрө да ыттыы бу дьэ холобура бу убаһаны тутан эрэрэ. Бу ойон иһэрэ ди бу. Олор бу ыт бөрө ду. Бу тугу бүкпаттаан, бу кулунчугу бүкпаттаан эрэр. Бу кулунчугу төбөтө бу. Ити эмиэ композиция курдук Бу буоллаҕына олох үчүгэй композиция этэ. Саһыл уонна туруйа диэн били охсуруйа барбыт. Биирдэрэ тэриэккэлээх, биирэ купсиннаах этэ бу манна барыта. Онтугун ити арыы тохтообут бар. Ол бу биирдэрэ бэйэ-бэйэлэригэр били хомойсон туралларын курдук. Оннук чэ уонна бу буоллаҕына үөрүү диэн. Туох диэн? Үөрүү диэн. Бу киһи өрө тэбээһин баран били туох диэн били туох баар. Исхааны баар буолар эрэ. Оннук. Онно аналлаах этэ. Бу буоллаҕына мин улахан сиэним уолум айах динозавра. Бу динозавр диэн этэ булбутум ону манна аҕалан туора гыныам диэбиттэх. Ой, бу динозавр диэбитинии динозавр диэн оҕом кэннэ диэмин туруорабын ити. Оннук. Тэдэки бу холобура көтө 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 эбит бэйэтэ эмиэтинник. Аа, дьахан. Оо, фантазия диэн эһэгинэн хас биирдии оҕо бэйэтэ фантазия. Ээ, уонна онно манна диэн ынара да ийэ баар буолуо, хороҕо ороһу музейер баар буолуо, чэ. Уонна дьоҥҥо элбэх. Дьоҥҥо ынырык элбэх баар. Билэхтэн иһэҕин. Ээ, биэрэбин. Көтөҕүнэн биэрэбин. Ула уникальная, ынырык уникальная дэмин. Улахан уникальная да биэрбитим ми. Ону билбэппин дии, ол хайдах хараахтарыттан буолуо. Чэ бу оҥоһуктаргын көрдүбүт аны бюст диэн баар этэ дии. Ол Дьэ бололоохтур. Хара лааҥкы, хара малгы. Тоҕо остуол аннатыгар ытар ити? Ити Турар ыһа. Ээ, урут манна турар этэ. Ону маана мин үрүҥкэ аҕалан кутан биэрэмин охсуһуннарбат да испэт да киһини ол остуолга тугун олордуохпунуй аллара отут. Хара лааҥкы, хара маалгы итиннэ олорор. Оттон а то кини итиннэ таҕыстаҕына мен хара маалгы буолабын, кини хара лааҥкы буолар этиийэр. Оччото уох. Дьэ бу бюстун, бюскун кэлин туох сыаллааххыный? Хайдах туох сыаллаах оҥордуун, хайдах Ээ, мен туох да сыала уох просто ол уохтан ол академик ол барахсан мин оҥоруох бу киһини оҥорбут киһи диэбит этэ. Ол иһин мин бэйэтэ баайсан эриллэ түһэн мин оҥотторбутум диэҥэ. Уонна ол туоҕа Ол онно мин тугу да күүттэрбэппин, оҕолорум хойутун хойут сиэннэрим даҕаны ол холобура хос сиэннэрим даҕаны мин үрдүбэр иһин оҕолорун иистии-иистии оонньоотохторо да үчүгэй буолуо диэри эрийдэннэ. Ол буолутаарыгынаанай боппуруос. Онон ол ханна эрэ музейдан ардыы хатаабаппын, туохтаан да аатырар да оннук гыммата. Ол киһи баҕарбыт иним бэйэ диэммин киһиэхэ анаабычча оҥотторбутум. Уонна улуутумсуйан да оҥорботтоох туохтаах. Бронза дии. Уонна ол ынырааҥы ол бу ыраах үрэх баһыттан аҕалбытым ол ынырааҥыны ити хатыҥ тыла били эротическэй диэккэ эротическэй оҕус оҥоһуулаах буолан баран хааккабар биир туох хатыҥ охтон сытар этэ. Дьикти баҕайы биттигит дьик көрдөрөр. Сааккабар манна сытар хатыҥ баар этэ онтон түүн табаахтыы олорон көрбүтүм кыйдык даҕаны манан быстахха маннык быстахха бу маны сибэкки уурар туох гыныахха баар эбит диэммин хоруйан дьону күллэрэ таарыйа диэммин маннык көрдөххө эмэһэтинэн турар курдук маннык гыннахха иннинэн турар курдук имиэ да дьахтар курдук имиэ да эр киһи курдук ону ким какой понятиелаах тууйаабылыырыннаан диэн Буо дьиэҕэ диэн. Холобура оннук ууран баран тугу эрэ ууран сибэккиилии тугу эрэ ууран дьон тугун любопытствотын били буккуйар наадаттан. Улуу художниктар хара кыбадыраат оҥорон бу уонна улуу аан дойду аатыраллар. Оту миэнэ айылҕа киинэ буолар. Мин оҥор мин хоруйан маннык дьиибэни оҥоро сатаабатах. Ол иһин оригинальный иһин манна тохтаат. Тетини ол билиҥҥи саморез баар ыллары эриттэрэ хасын дуу киэһэ дуу. Былыр элбэх оҕолоох ыаллар олордохтор этэ. Кыра мээмэй диэн баар этэ, эһэп диэ. Айдьахайдаах үчүгэй оҕонньор баара аттаах килиэби барытын Намы быһааран олорбут эмэ оҕонньор эп диэ. Үөһээ маҕаһыыҥҥа, аллараа маҕаһыыҥҥа барытын кини быһаарар этэ. Аны туран буоллаҕына маҕаһыыҥҥа бараллар бары ийэлэрин кытта оҕолор. Ону улахан маннык уһун ийэлэрэ уһун кырасыабай баай чүөчэтин сортуолаптар уруулара. Кырыһаба киэ харахтаах эмээххин, эт эмээххин буолар ыал ийэтэ буолла. Ону ырбаахытыттан тэллэҕитэ тутуһар биир оҕо. Онтон уонна хаас курдук маны субуруһан иһэр буолаллар ээ. Оо, мээмэйдэ баран эрэллэр диэн буолар. Онтон биир өттүттэн көрдөххүнэ, Уоһукаптар диэн бааллар этэ, һэп диэн. Ити Руслан Михайлович дьоно эйин диэн. Һэп деп айаат дьонноро. Олор эмиэ элбэх оҕолоохтор этэ. Уоһукаптар баран эрэллэр диэн били эмиэ ол эбэлэрин ийэлэрин кииртэн тэллэҕиттэн эмиэ тутан баран дьэ хаас курдук субуһан баран иһэр буолаллара. Онон итиннэ дьахайдаах аны тобуруолар ыныраа хаама уһукка олорбуттара. Онно аҕалара тыыннаах этэ. Ону иһин өйдүүбүн, дууннаан курдук да буол уонна тэлбиирэптэр да надьах үлэһит дьоннор. Онон ити дьоннор ити барыта биһи ол уонна мутуукаптар. Ол мутуукаптар балыктарын биһи сиэбиттик ыалбый холобура олор бэссэннэрииннээр били хара уоҕа оччолорго былыр олох уохна. Ол оҕонньор илимньит этэ. Ол улахан дьиҥэр механизатор буолан иһэн туохха отиэхиньигэ дэҥнэнэн улахан контузиялаах этэ оҕонньор. Ол ити Бүөтүр Николай ээ Бүөтүр Дьөгүөрэбис аҕата. Ол үрдээх кыра буолан баран биир тыллаах былыр туохха быыстапкаҕа сылдьыбыт оҕонньор буоллаҕа Москваҕа үлэһитинэн. Оннук дьоннор били өйөөн-убаан биһитини дьон гыннахтар бу дьон буолар быдыр. Бу хордоойго таҕыстахха даҥнарга таххабын. Отто түөлбэ һырыттахпына манна эмиэ чэ буолар буолбат дьонноох буоллаҕым дии. Олорго сырдьаҥҥын ол мөҕүлүннэххинэ да үөрэҕин, оччолорго мөҕүллүнүнэ хайҕабал курдук буоллаҕа дии. Ол билиҥҥи курдук үөҕүү буотах на кинилэр кинилэр боччуйа саҥараллар. Бүттэ. Уонна элбэх ол хаҥсыйбаттар да. Онон мин туох барылара иэстээхпин. Хардыһыабыскай пааналааҕы ол аҕалара кинилэр үлэһит буолуохтар. Иккиэн ийэлээх аҕалара улахан үлэһиттэр уонна уоллар паана кыратыттан үлэһит. Инньэ гына дохуоттара биир туох ат тардыыта буолааччы кыһын хаҥа дьыл хаҕана түҥэттиигэ. Мин ийэм эрэйдээх да манна мөһөөччүккэ быычаа мөһөөччүккэ тутан кэлээччи дохуотун дии. Ону ол быычыга маннык хас да кырбас эп буолла. Ону балай оччолорго сылгы этин эрэ иһиир дии буотах этибит. Эт эрэ буоллун тоҥ сиэн иһэбит биһиги. Уонна бары лиистик буола маһыйар этибит. Оннук онон бу уоннатан кэлин Иһин үлэһит дьон буолтум кэнниттэн мин наһаа улахан дьоннору кытта алтыспытым ити улуу Тобуруокаптары кытта Ноумап нөҥүө иһин олох чугаһаппыттара бэйэлэрин дьоннорун чилиэн семейнэй чилиэн курдук буолбутуппут биһиги ыаллар ити эмээххин үчүгэйигэр ити эмээххин кырыһыбайа да бэрдэтэ майгыта иһиглитэ үчүгэйэ бөҕө. Ол дэлэҕэ миин акаары киһини иитэн таһаарытым билиэтэргэр чимэчиттэн да фигура оҥоро курдук оҥорон таһаарда диэн миигин да а то мин хаайыга да киириэхпэр сөп этэ туох барыта буолуох онтон үлэһит буолбутум ол били кулууп иин дириэктэрин буоланна депутаппа хылаайа депутаппын это хаһыс да сылыпкына ол онно улахан дьоннорго алтыһаммын эп дии Итинэ үтүөлээхтэр ийэлэрэ да аҕалара да миин алдьархайда үөрэппиттэр оскуолаҕа уонна миин хойукка дылы өйүүллэр да этэ. Эптэ. Оннук. Уонна оттон ол үрдээх үчүгэй учууталлара. Хэмэлиистэн маннык домбра оонньууллар. Ким Афанасий Николаевич диэн Өлүөхүмэ ити үлэлээн олорон ити өлбүтэ. Ол бары училищеҕа үөрэммит Оччолор бары музыканы үөрэтэллэр эбит эн. Ити Мария Руфовна иин диэн. Ити биһиэ пианья иин үөрэппитэ. Оо, биһиэ атаҕастыыр ити Мария Игнатьевна пианья үөрэппитэ. Оо, ону сорун сордоон биэрэн биэрэ этибит. Ону хойукка ахтара. Ман атаҕын үөһэ ууран, паартаа ууран баран өссө хайыыгын диир диэн абалаах киһитиҥ ээ диэн. Миигин кэпсиэ буоллаҕа дии. Оччоттон били тыллаах буоллаҕым да. Маарыйа Милянина барахханы уруогун ыыппаккабын саха тылын бэйэм ыытар этим диинэ. Оҕолор хос ааттарынан остуоруйа оҥорон бараммын кэпсиир буоллаҕым. Ону оҕолор Чэ тохтуоххайыҥ уруок буолла быһыылаах учуутал киирдэ диэтэхпинэ, уох баһыла кэпсээ-кэпсээ мин киһирги-киһирги дьэ үүр да үүр. Онту кэлин бүтэһигэр бу эмээххин бүтэһик күнүгэр дылы мин улаатан бараммын наһаа хас бырааһынньыгы аһарбаккабын, хас туохха барытын эҕэрдэлээн түлүппүөнүнэн дьэ эдьиэй дьэ оннук диэммин олох убаастабыллаахтык сыһыаннаспытым. Туох кити били ыарыы биллибитин кэнниттэн билигин эмиэ туохтаабыта говидтаан мин буоллаҕына эмиэ ыалдьан аҕалтым инньэ гынаммыт бүтэһик суола кыайан атаарбатаҕым бу кимиэхэ эмиэ Игнатьевынан эмиэ ньаммытым. Онон чэ туох баар бары эп Алтыан этим Алтыан түс сыллаахха иһидэ бараахбыччата ыллыыр диэн Дьокуускайга барар буоллахпыт диэтэ. Дьонно барыты ол хаам эдэрдэрэ мин аҕыс кылааһы бүтэрбит оҕо буоллаам диэн. Бары ыал ийэлэрэ, ыал эдьиийдэрэ, ыал эбэлэрэ буоллахтара дии. Дьол мин кинилэргэ оҕо буоламмын дьол айаннаһан үҥкүүлээн, онно телевизорга уһуллубуппут баара хаартыскатынах. Сүрдээх дьону эппитэ маны туунан бырастыынаннан туох этэрбэстээхпит онту маны ньаппарыйан турарбыт уруупа паанайыбын үҥкүүлээх сайба дьиэ ким эҥиэттээбит чабырҕахсыт эмиэ оннук үҥкүүлүү сылдьара диэн эҥиэттээбит чабырҕахсыт хантан үҥкүүлүө бары Игнатьевна мастуруйдуур буоллаа да онньуҥ матаханы өлөрөр буолла эмээххин оччолортон Ким ким Баһылай Баһылайап или бадаран ууллуур да этэ үчүгэйдик тыллыыр этэ хуору таһаарар этэ уонна ким ороһу ким этэй Дьэлтээкээн оо фамилията ким эрэ этэ ой дьэ үчүгэйдик ыллааччы тенор эмиэ хуор таһаарааччы этэ үчүгэй да дьоннор бараххаттар этэ дьоннук онон уонна Георгий Максимович бараххан фронтовик. Мин очолугуна кинини фронтовик да дии санаабаппай. Хайда эрэ бэйэҥ маннык били тууҥ эрэ курдук алтыспыт курдук саныын. Онтон киһим сэриигэ бэтэрээн эбит. Ара биирдэ. Уонна Бүөтүн Николаев олох. Мин кинини хаан да бэтэрээн дии санаабатым. Көрөрдөхпүнэ. Олох ону көрбөтөх буоллаҕым. Уонна оччолорго ити двадцатилетиеттан ити бэлиэтиир буолбуппут иһин. Дьонно көрдөөн мин. Бүөн Ньукулаас мэтээлин маннык тугунна. Баҕана диэн бараххан киһиэ ити баар буолаҥҥын эн хайда эрэ мин били хоһоонноохпун ээ. Баҕа санаа мырааҥҥа, баҕа санаа тайҕаҕа баҕа санаа маҕаһыыҥҥа диэн хоһоонноох этим. Оттон кырдьык онно курдук буолан баран, киһи баҕа санаата баар буолан, ол иһин инникилээх буолар. Ол иһин сарсыҥҥыны кэтэһэҕин, ол иһин сааһы кэтэһэҕин, ол иһин күһүнү кэтэһэ, сайыны кэтэһэҕин. Ол иһин саҥа анаа курга миин сааһылыыр. Саха киһитэ саһааны сааһылаан дьиҥэр бу оҕо сааһын аһарбыт уонна оннук сааһылаан санаатын аттаран эмиэ улааппыт дьоммут бары. Онон мин киһи баҕа санаатын толоро үөрэниэхтээх, онно уонна дьулуһуохтаах толорор туһунан. Ол барыта туолбат. Мин бачча ааспата тулаайах сылдьыбыт киһи баҕа санаам алдьархай элбэх буолар. Ол гынан баран биир үчүгэй хаачыстыбалаах. Киһиэхэ наһаа ымсыырбат этим. Оо, кини курдук массыыналаммыт, кини курдук туохтаммыт иһин курдук диэн олох туттубатах тылым. Оннук баҕатыйбатах. Туохха бэйэбин эрэнэр этим. Онно чугаһаабыт киһи дии. Эп дии. Нуурийааччы буолуом да дии санаабатах киһибин ээ. Ону дьэ хайдаары биирдэ өйдөөбүтүм суруйааччы буолан Онтум үлэ эбитэ. Бу саха тылын билбэт, саха тылын грамматикатын билбэккэ мин аахсыы бүтэрбит киһи буоллаҕым, сүрэҕэлдьээн үөрэммэтэх киһи буоллаҕым. Онтон иккиһин үөрэттэм дии, барытын бэйэм ааҕан, билэн, дьон хоһоонун ырытан, тобуруга мин бачча хоһоон, бачча халыҥнаах хоһоону биэрбиппин ырыппытын кини биир нэдиэлэни уһаппакка ырыппыта. Ырытыа дуо? Маны бэлиэтээн биэрбитэ. Ол суругун бэлиэтин мин үс сылы быһа үөрэппитим һэп диэ. Ол кэнниттэн дьиҥнээх хоһоону уруйбуттум. Оннук киһи баҕа санаата диэн. Баҕа санаата диэн охсуһуохха наада. Мин бу дойдуга хаама чугас-чугас дойдум. Армияттан кэлэн иһэн, уоппускаҕа кэлэн иһэн дойдум уотун түүн көрөн бараммын хараам уута саккырыы түспүтүм. Оннук чугас этэ бу Намым. Намым дьоно эп диэл барыларын харахтарын көрөр курдук олох кургуом хаһан баҕар ханна баарыттарбын. Ол Мин тыыннаах баҕа санаам тиллэн кэллэҕинэ мин онно үөрэрим. Мин баҕарабын туохха Намым хаама чугас дьоммор баҕарарым Намым дьонугар эһи баҕаҕыт кургам тыыннаах буоллун. Кургам тылла турдун, сааскы ньургуһун курдук, сааскы сылаас халлаан курдук. Сааскы сайдамханаа курдук, сайыҥҥы сылаас курдук, күһүҥҥү көмүөл күөһүн курдук. Төһө да тымныытын иһин ахтар кыһыммыт курдук. Сылаастык куустун, сылаас санаа, сырдык санаа.